Киһиэхэ төрөөбүт буора дойдута төрөппүт ийэтин кэриэтэ сүрэҕин ытатан ыллатан норуот кирдьигэр күөрэтэ Ити төрөөбүт ийэ дойдулар дьоһуннаан ыллыырыра сүрэхтэр айыы дьон Уот кустуун Биһиги бүгүн Биһиги бүгүн кэтэстиибит, ахтан-санаан ааһабыт, үлэһит киэнэ үтүөлээҕин, киһи киэнэ килбиэннээҕин ахтан-санаан ааһабыт, үлэһит киэнэ 1920 сыллаахха Тараҕай нэһилиэгин Ынах Күөлэ диэн алааһыгар күн сирин көрбүтэ. Слепцов Егор Дмитриевич оҕо сааһа оччотооҕу кыһалҕалаах олох бары ыарахаттарын билэ улааппыта. Холкуос биир бастыҥ кыайыгас үлэһитэ ааттаммыта. 1904 сылга бэс ыйын үһүс күнүгэр сэриилэһэ армияҕа ыҥырыллыбыта. Төрөөбүт дойдуга тапталбыт тиэргиэнтэн алааспыт арыллан, барыбыт дьылҕатын холбооттоон, биир ньыгыл сомоҕо күүспүтүн үөскэтэр. Алааспыт, төрөөбүт дойдуга тапталбыт биһигэ, алааспыт, сүрэхпит биир тэбэр тымыра, Алааспыт, уоскутар сойутар айылҕа бэлэҕэ, алааспыт, айаммыт арылхай аартыга. Сайылык дьиэлэрин аһаҕас аанынан буорах ситэ эмискэ аалыйбыта. Холорук курдук өрө ытыллан, соһуммар сурах тарҕанан барбыта. Сэрии диэн тыл дьиэттэн дьиэҕэ харах уута аргыстаах киирбитэ. Өргөннөөх сүүрүктээх Өлүөнэ өрүһү өрүтэ өксөйөн борохуот устара. Сир-дойду умайар, уот кутаа утары. Сахалар баартара, сэриигэ баартара. Хас өтөх эстиэн, хас буруо умуллуон. Өр баттык санааны сүрэхтэн үтүйэн, көмүскэс өйүнэн Ананан санаатын сытыылаан, сахалар баартара, сэриигэ баартара. Туох баар титирэстиир, уорда күүс ньириһийэр, ити сэрии тиҥилийэр. Ыарахан диэн чахчы баар этэ. Ол сэрии сылларын саҕана Хаҥ-хаҥҥа, өлүү да, тиллии да барыта биир суол иһинэн сылдьара. Таһырдьа күрдьүк хаар умайар, иһирдьэ кыһыл уот кытарар. Ыар үлэ, ыар олох, ыксары тумнара куттала. Саллаат кэлбитэ төрүт буоругар, самнархай эргэ өтөх туомугар. Ханна баатырай хаан уруу дьоно Тулаайах саллаат оттон тутуһан, тураҕас сэргэ анныгар турар, субан чоҥочох аннын хасыһан, соҕотох киргил санньыйан ытыыр. Хайыаный саллаат, буолбутун кэннэ, хайыаный дьылҕан тыйыс ыйааҕын. Ийэ дойдутун көмүскээри уоттаах сэриигэ барбыта, кыайыы өрөгөйүн билэн, алааһыгар төннөн кэлбитэ. Хаһан да бэйэтин үтүөтүн дьоҥҥо кэпсии сылдьыбат дьииннээх саха уола. Кэлээт да, үлэ үөһүгэр үлэлээн, хамнаан барбыта, ыччат сүөһүнү иитэн, көмүс көлөһүнүн тохпута, үлэттэн тахсар көлөһүнүн, тапталлаах табаҕатын сайдарыгар утуйар уутун умнубута. Ылар үүнүү ньургуна, бастыҥ үүнүү өлгөмүн, сыһыы хонуу муҥунан сылгы ынах төрүөҕүн, Үлэ, Совет дойдутун ыстаал модун оҥорор, бары норуот олоҕун быйаҥынан толорор. Саныаҕын саллааты, үлэһити, холобур оҥостор киһибитин өйдөөн ааһыаҕын бүттүм. Егор Дмитриевич Слепцову көлөһүн Бүөтүр. Эн түөскүн киэргэппитэ, Слава, орден үрдүк наҕараада! Улуу партия махтанан, Ленин орденынан Кэтит түөскэр кэтиппиттэрэ. Төһөбүт үөскээбит дойдуга бу Мэҥэ Хаҥалас сиригэр киэн тутта махтана туойабын, алгыстаах тылларбын аныыбын. Хорсун буойун сэрииттэн кэлэригэр Албан аат үһүс истиэпэннээх орденнаах, Сталин илии баттааһыннаах, махтал суруктаах этэ. Кэлин Аҕа дойду сэриитин орденнаах элбэх СССР мэтээллэринэн наҕараадаламмыта. Онтон таарылах үлэтин иһин 1957 сыллаахха Саха сирэ Россия государствотын састаабыгар киирбит 305 уонна Улуу Октябрьскай революция 1998 сыллаахха Саха СССР Верховный Совет Президиумун Бочуотунай грамотанан наҕараадаламмыт. 1960 сыллаахха бастакынан коммунистическай үлэ ударнига аат иҥэриллибит. 1964 сыллаахха кини өр сыллаах үрдүктүк сыаналанан 1995 сыллаахха Хаҥалас оройуонун бочуоттаах гражданина буолбут. Сүөһү иитиитин маҥнайгы кылаастаах маастара Егор Дмитриевич дьонун-сэргэтин, холкуоһун, сопхуоһун, оройуонун салалтарын дириҥ ытыктабылларынан туһанара. Киэҥ холку, элэккэй майгытынан, үтүө сүбэһит быһыытынан үлэҕэ үрдүк ситиһиитинэн барыбытыгар холобур буолар. Улууһум киэҥ киэлиитигэр Үүнүү, сайдыы, аартыга арыллан истин. Мэҥэм улууһа чэчирии сайыннын. Тимир суолбут сырыыта кэҥии, кэтирии турдун. Тыа сирин сайдар саҕаҕа түстэннин. Ыччат дьоммут сайдыы суолунан олох үөһүгэр буоллуннар. Үлэҕэ, үөрэххэ Үрдүк дабайыылар истиннэр, улууспут күннэтэ баараҕай тутуунан киэркэйдин. Бары биир санаанан буоламмыт. Туругур, үйэ саас, улууһум бу Мэҥэ Хаҥалас, мин дойдум! Дьүһүйүү театральнай образцовай коллектив. Салайааччы Саха Республикатын культуратын туйгуна Маргарита Семеновна Белолюбская. Күргүөм үлэ күрэхтээх, өрүү бастыыр үгэстээх, кыайар-хотор дьоҕурдаах, билэр-көрөр баҕалаах, хорсун хоодуот санаалаах, инникигэ эрэллээх, үүнэ-сайда үлэлиибит, үйэни уһансабыт. Үтүө күнүнэн күндү, ыраахтан-чугастан кэлбит Уол Табаҕа нэһилиэгин ытык-мааны ыалдьыттара, нэһилиэк олохтоохторо. Бүгүн биһиэхэ дьоро мааны үөрүүлээх күн. Киэн туттар Аҕа дойду Улуу сэриитин бэтэрээнэ, Ааллаах Үүн таһаҕастара кыттыылааҕа, сэриигэ хорсунун иһин албан аат, үһүс степеннээх Аҕа дойду сэриитин бастакы степеннээх уордьаннардаах, Сталинтан махтал суруктаах колхознай, совхознай производствоҕа үрдүк ситиһиилэрин иһин Ленин уордьаннаах, улуус бочуоттаах олохтооҕо, күрэхтэһиилэр кыайыылаахтара, Байкалов аатынан бириэмийэ лауреата Егор Дмитриевич Слепцов көлөһүн. видеоахтыыларын көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Сэрии ветерана Ленин орденнаах республика биллиилээх ньирэй көрөөччүтэ Егор Дмитриевич Слепцов көлөһүнньүгэр биһиги нэһилиэкпитигэр буолбакка улууспут, республикабыт киэн туттар киһитэ буолар. Кини оттон төрүт Тараайга төрөөбүт киһи буолар. Сэрии аҕалан олорор киһи убайынан Аким Дмитриевичтиин сэриигэ барбыттара. Сэриигэ баран кини Ленинградска промэһэриилэһэн баран ыарааннык бааран биир атаҕыттан матан Слава орденнаах дойдутугар эргиллэн кэлбитэ. Ол кэлэн кини бу биэс сылларга Табаҕа холкуоска үлэлии сылдьан ньирэй ньирэйи ийэтиттэн араарыыга улаханнык аатыран турар. Ону кини уопутун оччотооҕуга республикаҕа тарҕатаары Иннокентий Михайлович Сосин көлөһүн таммахтара диэн очерка уһуйан турар. Ол бэйэтэ туһунан брошюра буолан тахсыбыта. Онтон Табаҕа холкуос үүтү ыаһыҥҥа сразу көрдөрүүтүн улаатыннарбыт, ол ньирэйдэри ийэтиттэн арааран, онно кини балачча элбэх биирдии ынахтан үүтү ыаһыҥҥа улууска рекорд олохтообуттар. Онон оттон бу кини үтүөтэ Егор Дмитриевич үтүөтэ сүрдээх улахан республикаҕа. Онтон мин кинини аан маҥнай биэһин сыллардаахха элбэһэр фирматыгар көрөн турабын. Онно ийэбит дьүөгэтигэр Петровна Алексеевна Слепцовалаахха баран хоно сылдьыбытым быһыытыктаахпын. Онно кини уже ньирэй көрөр эбит этэ. Онно үрдаабын модарҕаан тураннаахпын, былааттаах, игиннаах, халааттаах киһиэтэ. Оннуттан ньирэйдэри кытта сыһыанын онно сөхпүттээхпин, ньирэйдэрин имэрийэ сылдьар, кэпсэтэ сылдьар киһи эбитэ. Ол кэнниттэн оттон мин кинини элбэхтик көрбүтүм. Онно кини кыбаайыга ийэтинэн балаҕаннаахтар да оҥорбуттара. Кэлин бука арааһа ол балаҕаны совхозка биэрбиттэр быһыылаах этэ. Биһиги сайын илин алаастарбар турбутугар кини балаҕаныгар олорор этибит, икки айымньыстар олорбуппут быһыылаах. Илиттэн баҕар сайыны таххыбат кэмнэригэр уларсаллара эбитэ дуу, ону билбит суох. Онтон дьэ кини көрдөрүүтэ улаатан биллэн Ленин орденынан наҕараадаламмыта, эмиэ үрдэҕин өйдүүбүн. Оннуттан кини табаҕа Табаҕаҕа ити кыбаайынан, лампанан сылдьан үлэлиир быһыылаах Уоннаттан өссө Бүтэйдээххэ үөрэнэрбэр биир кыһын Шишигин абаҕабар Шишигин Константин Ивановичка кыһыҥҥы ыйдарга биир хоско олорон турабыт. Олортон кини Егор Дмитриевич Слепцов кытта ол Сишигин Көстөкүүн Иванович Машкалата Семен Слепцов Көйгөһэй диэн этэ. Ити Певрония Семеновна Маркова аҕата Иньяна кинилэргэ ол аҕыйах олорбута, олорбуппут, олорбуппут. Оннуттан эмиэ кини ньирэй көрөр этэ. Онтон онтон кэнники пенсия таххарыгар Байкалов сопхуос киниэхэ анаан Марков Дмитрий Михайлович уһаайбатыгар ол Сөдүөрэ Сөдүөрэ кэргэнин тэлгэһэтигэр биһиги ыалларбыт онно дьиэ тутан биэрбиттэрэ инньэ кини бу олохтон барыан диэри оттон бу куораттан таҕыстахпына алтыһар этим оннуттан кини наһаа үөрүнньэҥ, наһаа ыалдьытымсах кырдьаҕас этэ. Оннуттан мин биир доҕолоор этиэхпин сөп кини сүөһүгэ олус сыһыаннаах киһи этэ. Ол сүөһүнү кытта ньирэйдэрин кытта кэпсэтэ сылдьар, туох да наһаа ыраас, төрөккөй баҕайы ньирэйдэр буолаллар этэ. Онон ол киһи сыһыаныттан эмиэ тутулуктаах буоллаҕа буолуо. Онон Егор Дмитриевич Слепцов биһиги Тараай нэһилиэгин дьоно киэн туттар киһибит буолар. Ол киниттэн Слава орденнаах юбилейнай уонна Германияны кыайыы иһин мэтээллэрдээх, элбэх мэтээллэрдээх уонна оттон Ленин орденын бука арааһы ньирэ көрөөччүлэртэн биир бастакынан республикабытыгар ылбыт буолуохтаах. Онон оттон кини аатын биһиги умнубаппыт. Бүгүн Табаҕа бөһүөлэгэр Тараҕай нэһилиэгэр үлэ-хамнас киһитин чиэстээһин улахан түмсүүтэ, бырааһынньыга, ахтыыта буола турар. Ол курдук, аатырбыт ньирэй көрөөччү Егор Дмитриевич Слепцов тыа хаһаайыстыбатыгар үйэтин тухары үлэлээбит киһи, ытыктыыр киһибит Мэҥэ Хаҥалас улууһун Тараҕай нэһилиэгин бочуоттаах олохтоохторо, уоттаах сэрии кэмигэр Слава орден кавалера, эйэлээх олоххо бу көлөһүннээх илиитинэн тыа хаһаайыстыбатын өрө туппут, ол үлэтин түмүгэр Ленин орденынан наҕараадаламмыт биир бастыҥ тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар хайысхатыгар үлэлээбит киэн туттар киһибит буолар. Онон Тараҕай нэһилиэгин тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар дьоммут-сэргэбит, эдэр ыччаттарбыт Егор Дмитриевич холобуругар олоҕуран эмиэ ити хайысхаларга инники диэки хардыылаан иһиэххэ наада. Аймахтарыгар, чугас аймах билэ дьонугар, биир дойдулаахтарыгар итии истиҥ, аҕырдабын тиэрдэбин, өбүгүн үчүгэйдик, истиҥник кэпсэтин, ахтан-санаан ааһын уонна үлэ киһитин, үлэ киһитин аатын өрө тутун диэн Мин Михаил Егорович Слепцов диэммин, Аммаҕа олоробун. Ити бүгүн юбилейа 100 сааһын туолар бэлиэтинэн Егор Дмитриевич Слепцов диэммин убайым. Онон бэрт кылгастык убайым туһунан ахтыы оҥоруохпун баҕарабын. Мин онон Егор Яковлевич Слепцов диэн кини буоллаҕына олох оҕо сааһыгар букатын кыһыл оҕо диэҕинэ төгүрүк тулаайах хаалар. Аҕалара Мин аҕам аҕата Дьаакып олох эдэр сааһыгар ис киибэр ыалдьан өлөн хаалбыт. Онтон сотору буолан баран, аҕыйах сыл буолан аны кэргэнэ өлбүт. Онон икки уол хаалбыттар киниттэн. Миитэрэй диэн Дьөгүөртэн арыый аҕа, уол тыл уонна ол мин аҕам Дьөгүөр хаалбыттар. Тулаайах, төгүрүк тулаайах. Онтон онуоха Миитэрэйи олорор аймахтара иитэлбиттэр. Онтон мин аҕабын Дьөгүөрү буоллаҕына иккис моорук олорор, олорор. Бүтэйдээхтэн үс километр хотугулар диэки олорор Ампаардаах диэн сиргэ олорор эмиэ Слепцов Уйбаан диэн киһи аймахтара иитэммит. Бу киһи сүрдээх улахан олоҥхоһут киһи эбит. Онон кинини олоҥхоһутунан улаханнык биллибит киһи аны дьон кинини наар баарын Уйбаан диэн ааттыыр эбиттэр. Онон мин аҕам сааһын тухары, баарын тухары бу Баарын Уйбаан уола диэн ааттыыллар этэ. Оннооҕор миигин кыра сырыттахпына бу баһаарын сиэнэ диэн эмиэ этэн аһаралларын өйдүүбүн. Ол баһарын диэки улаханнык оҥоһуутунан биллибит эбит. Ол иһин дьоннор кинини ону убаастааһын бэлиэтинэн оннук ааттыыллар үһү диэн аҕам кыратык ахтан ааҕарын өйдүүбүн. Биһиги Ол гынан баран мин аҕам убайын кытары, Миитэрэйи кытары соччо наһаа элбэхтик бодоруспат этилэрэ. Инньэ гынан мин Оҕо сылдьаммын Тараҕайга Мындайканан Табаҕаҕа аймахтарбын оччо билбэтим, аймахтарым бааллар. Онтон кэнники эрэ билэммин, Петя Дьүрүшүнү бүтэрэн бараммын, анаан-минээн дьэ Георгий Дмитриевичтээххэ баран Онон өрөөн, кэпсэтэн-ипсэтэн кэлбитим. Кинилэр онно көрдүгэнгэ олороллор этэ. Көрдүгэн сайылыктарыгар элбэх ньирэйи көрөр этэ. Онтон ол иннинэ мин хаһыакка холбуос кырдьыгар элбэхтик ыстатыйалар тахсыбыттарын көрөр этим. Иван Дмитриевич ньирэй көрөр, наһаа дьөлгүттэлэһитэр диэн элбэхтик ыстатыйа тахсыбыта. Ону таһынан Иннокентий Михайлович Сосин суруйааччы Көлөһүн дьыла диэн улахан очерка суруйбутун эмиэ аахпытым. Онон Дьаҕайтал туһун үлэлии хамсыыр дьэрэр бу мин убайым диэн санаан анаан үлэ бара сылдьыбытым. Биир күнү быһа бииргэ сылдьыбыппыт. Чахчы даҕаны дьэ ньирэйдэрин оҕо курдук көрөр, сиэбэйдиир, аатар сиэтэрибит этэ. Ыҥыртаан ылан оҕо курдук биирдии ааттаан аһатара, батыһыннарар илдьэммээччилэрэ, ньирэйдэрэ үрдээх төлөркөйдөр, ыраастар, чахчы үчүгэйдик көрөр-истэр эбит этэ. Инньэ гынан уонну кытары Балайда уһуннук это үчүгэйдик кэпсэппит күнүм күнүм диэн ити этэ, ол иннинэ мин кинилэр туохтан көрсүбэтэҕим, кэлин даҕаны көрсүбэтэҕим. Онно билбитим кини чахчы үлэһит киһитин. Ону сэргэ үрдээх үтүө майгыннааҕын, кэпсэтинньэҥин, ипсэтинньэҥин, сүбэтин-аматын, барытын үлэтин истибитим. Онно киэһэ хойукка дылы атах кэпсэтэн олорон кэпсэппиппит. Кини онно сүрдээх үчүгэй нам-наҕыл куолаһынан таптыыбын төрөөбүт ыраах дойдубун диэн, Өкүлүүн диэн, Манчаары диэн, быыбарга ыҥырыы диэн, онтон да атын ырыалары ыллаан унаарыта, унаарыта илдьэ үчүгэйдик ол киэһэ хойукка дылы, түүҥҥэ дылы олорбуппут. Онтон кэнники истибитим, Кини үлэтинэн лаппа үчүгэй буолбутун уонна Ленин ордерын ылбытын уонна испэр үөрүүлээхтим уонна чахчы даҕаны бэйэтин сыратынан хара көлөһүнүнэн ити Ленин орденыгар тиксибит буолуохтаах диэн чопчу өйгө кэлбитим. Егор Дмитриевич кэнники даҕаны хам-түм Олох түргэнник айанга сылдьан Майаттан иһэн тахсан иһэн таарыйан эрэ ааһар этим. Дуоспуруннаах улаханнык кэпсэппит-ипсэппит кэлии өттүгэр суоҕа. Кини кырдьык бэйэтин үйэтигэр үлэһит быһыытынан сыаналанна уонна чахчы даҕаны элбэх ньирэйи төлөһүтүүгэ элбэх уопуттаах, кини уопута элбэхтик тарҕанна, онон дьэ аата ааттанара, бэлиэтэнэрэ хайаан да сөп. Онон бу бу 100 сааһын баара суоҕа холобур 100 сааһын туолуохтаах этэ буолуоҕа. Ол үүнэн турар киһи барыта тиийэр сааһа буолбатах. Онон кини үлэтин, кини киһи быһыытынан хайдаҕын бэлиэтээн, кэпсэтэн ааҕарбыт наһаа үчүгэй. Онтон мин үөрэбин. Уонна дьэ бу маннык тэрийбит дьоҥҥо махталбын тиэрдэбин. Мин төрүччү 944 сыллаахха Тараҕай нэһилиэгэр элбэх оҕолоох төрөөбүтүм. Бэйэм сэрии сылын оҕотобун, үлэ бэтэрээнэбин уонна Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын бэтэрээнэ диэн ааттаахпын. Мин Дьөгүөрү кыра оҕо эрдэхпиттэн истэн билэн улааппытым. Кини үлэтигэр үрдээх хардаралааҕын өрүү истэн Хаттаары киһи холобур оҕустаах киһитэ курдук өрүү өйбөр-санаабар иҥэн хаалбыта. Дьөгүөр сэрииттэн эргиллэн кэлэн атаҕа аҥаар атаҕа суох да буоллар үлэ үөһүгэр оройунан түспүтэ. Кини таптыыр идэтинэн фермаҕа үлэлээбитэ, кэлээт даҕаны сынньаммакка даҕаны уонна ньирэйдэри ынахтартан араактарын туппаҕынан көрүүгэ бэйэтэ ньирэйдэри ийэлэриттэн араактарын көрүүгэ үлэлээбитэ. Сүрдээх кыһамталаах үлэһит, толох ньирэйдэрин бэйэтэ ыҥырда даҕаны ньирэйдэри оҕо курдук сырсан кэлэллэр этэ, хаһан баҕарар, ханна да ыһыкталлар аҕатын иһиттэхтэринэ, кини бэйэтэ атаҕа оһох буолан кинилэри ирдиир, кыаҕа суох аһылыктарын бэлэмниир, туох да үлэтигэр алдьархай дьиппиэн аккуратнай оҕонньор этэ. Араҥас, кыһын араҥаска ньирэйдэри көрөр айын сайылыкка кыыбаайга көһөн бараллар. Онно көһөрүгэр ньирэйдэрин кини батыһыннаран барар уонна хаһаайыстыбатыгар сибинньилээх, ынахтаах, сүөһүлээх оҕолоро барыта ыҥырдаҕын аайы бары субуруһан бараллар. Биир да сүөһү сибинньэ оннооҕор туораабат. Оҕо хайдах эрэ сүөһүгэ сыстаҕас. Сүөһү төрүөҕэ олох хас эмит өлүөнэ инниттэн билэр. Бу ньирэй быһа оҕото, бу оҕус, бу Ынах оҕото диэн алдьархайын тугунан биэрэ этэ, бэйэтэ хайдах эрэ туох селекционер, зоотехник курдук оҕонньор этэ. Инньэ гынан дьэ сүүһүгэр алдьархай сыстаҕас, солуорун курдук таптыыр, биэбэйдиир, бэйэтэ оҕотох, оҕото оһох кэргэннэммэккэ хаалбыта ол эриттэ кэлэн баран Инньэ гынан ньирэйдэри оҕустан олох бүөбэйдээн төлөһүтэр кини туппут ньирэйдэрэ олох күнүнэн түүнүн төлөһүйэн бараллара туохтара дьүһүннэрэ бодолоро алдьархай ыраас үптээх үчүгэй ньирэйдэр этэ. Ыарыйдахтарына бэйэтэ ветеринар курдук эмтиир этэ. Биһиги ветеринардар кини ньирэйдэрэ ыалдьарын кытта билбэт этибит, оҕо ордук үчүгэйдик көрөр-харайар, аһатар. Оҕо резиме дьахайын тутуһар этэ. Уонна эдэр ыччаттарга наставниктаабыта үйэтин тухары элбэх ыччаты үлэҕэ уһуйбута, бэйэтин курдук элбэх үчүгэй ньирэй көрөөччү ыччаттары үүнэн үөскэтэн таһаарбыта. Ол да иһин кини үлэтин үрдүктүк сыаналаан правительство Ленин орденын наҕараадалаабыта. Ону буолла биһиги олох тараҕайдар кыралыын, оҕолуун, улаханныын, кырдьаҕастыын бары кинини таптыыр, киэн туттарбыт уонна кини оҕолорго, үлэһиттэргэ олох улахан холобур, үчүгэй үлэһит киһи быһыытынан биһи үрэхпитигэр өйбүтэр хаалбат. Онон кинини убаастыыр, чиэстиир хайаан да наадалаах. Кини үлэтэ-хамнаһа хаһан да сүтүө, симэлийиэ буолуо диэн бүк эрэнэбин. Мин Макаров Аким Павлович диэммин, Егор Дмитриевич бииргэ төрөөбүт убайым Аким Дмитриевич, кыыһым Лидия Акимовна Кырголовым. Бииргэ төрөөбүт үһүөбүт, эдьиийим Светлана Павловна, убайым Павел Павлович. Бэйэм кэргэннээхпин, түөрт оҕолоохпут, Дьокуускай куоракка олоробут. Мин Росреестргэ үлэлиибин, кэргэним Надежда Станиславовна суут дэһэллэр. Оҕолорум Антон Хотугулуу-Илин федеральнай университет геологоразведочнай факультетын студена, Аман Дьокуускайдааҕы технологическай техникумун үөрэнээччитэ. Кыргыттарбыт Анна Лидия уонна Натали Дьокуускай куорат үс нүөмэрдээх оскуолатын үөрэнээччилэрэ. Тыл барар Тараҕай нэһилиэгин муниципальнай тэриллии аҕа баһылыгар Бурнашев Гаврил Анатольевичка. Үтүө күнүнэн манна мунньустубут ыраахтан чугастан ыҥырыллан кэлбит биир дойдулаахтарбыт уонна бу Егор Дмитриевич Слепцову ахтааны кэлбит дьоннор. Мин былаантан бу ахтыы киэһэтин тэрийбит, тэрийсибит, ону инициативалаабыт дьоҥҥо махтаныахпын баарабын, бастакытынан. Ону бэйэлэрэ бары билэн олороллор. Уонна кылгастык бу ким Егор Шишигин эппит сүтүн тутуятыттан бэйэм ханааларбын этиэхпин баҕарабын. Көлөһүн таммахтар диэн статьяттан. Онно олана билигин Егор Дмитриевич онно эппит, ол тылларга эппит тыллара билигин даҕаны өссө актуальнайын ааһан, билигин даҕаны өссө күүскэ туруоруллар буолла. Онно Егор Дмитриевич бу статьяҕа билигин Иннокентий Михайлович Сосинныын кэпсэтэригэр маннык диэн этэр. Билигин даҕаны ыччат тыа сиригэр олохсуйар, тохтуу түһэр баҕата кыра. Онуоха төрөппүттэр бэйэбит даҕаны буруйдаах быһыылаахпыт. Туой оҕолорбутун совхозтан тэйитэ сатыыбыт. Билиҥҥи кэмҥэ тыа сириттэн диэбит курдук дии диэн аныга төрөөбүт сирдэриттэн атын сиргэ сыҕарыйдахтарына эрэ дьолу-соргуну ордук булуохтарын курдук саныыбыт диэн Егор Дмитриевич тылларын бу Иннокентий Михайлович сурукка түһэн хаалбыт. Вот. Онон сибээстээн оттон бу өссө дальше кини этэр, бу бөрөнү төһө да аһат, син биир ойуурун көрөр, диэки көрөр. Син ол кэриэтэ ыччаты төһө да алаадьынан, арыылаах алаадьынан аһат, син биир атын сирдэргэ тардыһар. Онуоха бэйэбит буруйдаахпыт, кинилэргэ төрөөбүт сиргэ тапталы ииппэппит, тыа киһитин үлэтигэр ытыктабылы, сүгүрүйүүнү үөскэппэппит. Вот. Динне балаана хибээстэн диэхпинэ биһи бу именно маннык урукку кэмнэргэ уонна билиҥҥи да кэмнэргэ үлэлээн ааспыт тыа хаһаайыстыбатыгар дьоһун ситиһиилээх, билиҥҥи да кэмнэргэ олох кыанан олорор дьоннору бу тыа хаһаайыстыбатыгар бэйэм да хаһаайыстыбалар буоллун, коллективнай да хаһаайыстыба буоллун, үлэлээн олорор дьоннорго болҕомто уураммыт кинилэр үлэлэрин өрө тутуохтаахпыт, кинилэри утупу холобур оҥоруохтаахтар ыттарга диэн. Уонна оттон биирэ диэбитэ дии бу урукку дьоннор дьиэ хаалан наһаа улахан куотах буолаа дии. Урукку дьоннор биир өттүнэн хаачыстыбалара үчүгэй диэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэххэ былыр-былыргаттан кинилэр аҕалара, кинилэр өбүгэлэрэ бу эмтиир-томтуур тэрилтэлэр эмп-томп суоҕуна били элбэхтэн аҕыйах ордон, онтон талыллан, үөскэтиллэн, нууччалыы эттэххэ селекция баран ыһыы дьоннор. Билиэхэ билигин даҕаны оттон бу нэһилиэккэ оннук ыһыы дьоннор бааллар. Онтон бу биирдэстэрэ Егор Дмитриевич Слепцов диэхпин баҕарабын. Кинилэр инник бу ити сүүрбэ сылларга төрөөн-үөскээн, аас-туор олоҕу көстөн, онтон ити үлэни-хамнаһы, кытаанах үлэһин-хамнаһы көстөн, сэриигэ баран кыттан төһөлөөх куһаҕан туохтары көрбүттэрэ буолуо ити сэриигэ көрөн истэн кэлэн бараннар Өссө манна кэлэннэр төһө да атаҕа суох, туоҕа суох буоллалар, манна үлэ бөҕөнү үлэлээн, таһыччы доруобай киһиттэн таһыччы ситиһиилэнэн кэлбиттэрэ кинилэр холобура саамай үтүө хаачыстыбалара диэххэ наада. Вот итинник уонна оттон бу дальше мен бу баһылык олбуйааччытыгар Порядин Юрий Афанасьевичка дальше микрофону биэриэхпин баҕарабын. Үтүө күнүн олохтон, Улаастаҕа ыраахтан чугастан ыҥырыллан кэлбит ыалдьыттар Егор Дмитриевич Слепцов аймахтара, уонна нэһилиэкпит олохтоохторо. Онтон биһи холобура маннык тэрээһиннэр уопсайынан туохха диэн ыытарбыт диэн биир сүрүн өйдөбүлүнэн суолтатынан буолуохтаах эдэр көлүөнэ дьон, эдэр ыччат бу нэһилиэгин историятын үөрэтэн, билэн, биһи кырдьыктыы биһи дойдубутугар маннык кыахтаах үлэһит санаалаах дьоннор кэлэн олорон барбыттарын биһиги эдэр көлүөнэ дьон үйэтитэммит бүтэһигэр диэххэ дуу, холобура нууччалыттахха резолюция ылынаммыт бу киһини аатын өрүү Бу бүгүн эрэ күннээххэ диэн буолбакка, ата наар үйэтитэн эдэр ыччаттарбыт, оҕолорбут билиэхтээхтэр диэн биир бэйэм өйдөбүллээх. Онон ити бу тэрээһин кэнниттэн маны бүгүҥҥүнэн бүтэрэн кэбиһимиэххэйин былааҥҥа баалар ахтыы курдук кинигэ таһарааһына, онон бу кэлэн кыттыспыт, бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ үллэспит дьоннор сэргэ бу баһаалыста бары ол кинигэбит тахсыытыгар ахтыыны хомуйууга бары тэҥҥэ үлэлэһиэххэйин диэн ыҥырабыт. Онтон түгэнинэн туһанаммыт бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ кыттыспыт, эмиэ биир дьэ сүрүн сүүрбүт-көппүт дьоммутугар кыратык бэлиэтээн ааспытым баарабыт. Ол курдук Тараҕай нэһилиэгин баһылыгын Махтал суругун туттарыахпытын баҕарабыт биһи бүгүҥҥү күн бу тэрээһин буоларыгар саамай сүрүн, саамай кэлбит барбыт, сүүрбүт-көппүт биһиги биир дойдулаахпытыгар Оксана Ильинична Баишева. Уонна бастакыттан холобура мин биир бэйэм билэрбинэн диэххэ, ким даҕаны букабаҕастыгар гыммакка истин гынан баран, мин бэйэм билбиппинэн Егор Дмитриевич Слепцову көлөһүнү аан бастаан ахтыбыт киһи диэммин, ата мин билэрбинэн Лаврентий Николаевич Романовы бэлиэтиэхпитин баҕарабыт, кини хаһыакка уһуруйан хайаан холобура биһиги бу айах Сылаахха диэри билбэт этибит бу этиим буолбутугар диэри Егор Дмитриевич Слепцовтын кимий диэн. Онон тобу Лаврентий Николаевич кэмиэ инник ис хоһоонноох тарҕан нэлэй буоллаҕын. Онно өйдөбүнньүк Онно бу бүгүҥҥү тэрээһиннэн диэммит Егор Дмитриевич төрөөбүтэ 100 сылынан диэммит өйдөбүнньүк сувенир оҥоттордубут, ону бэлэх гынарбытын көҥүллээн. Ити курдук өйдөбүнньүк сувениры туттарыспытын көҥүллээн Марков Степан Степановичка. Инник бэлэҕи туттарыспытын баарыбыт Аманатова Валентина Николаевна. Ник курдук статуэтун тарапытын баарыбыт Слепцов Петр Артемовичка. Өйдөбүнньүк бэлэҕи туттарабыт Слепцов Иван Ефимовичка. Билигин эбиир ытык кырдьаҕаспытыгар, бастакы көҕүлээччитигэр. Олег Евгеньевич Слепцовка. Маннык курдук өйдөбүнньүк быраат туттарабытын көҥүллээн Мария Николаевна, Андрей Михайлович Сивцевтэр дьиэ кэргэттэригэр. Өйдөбүнньүк бэлэҕи туттарарбытын көҥүллээн Михайлов Василий Давыдовичка. Өйдөбүнньүк бэлэҕи туттарарбытын көҥүллээн Изабелла Ильинична, Андрей Леонидович Поповтарга. Өйдөбүнньүк бэлэҕи туттарабыт Анисия Антоновна, Николай Антонович Никаноровтар дьиэ кэргэттэригэр. Өйдөбүнньүк бэлэҕи туттарабыт Савин Виталий Ивановичка. Зиновий Ивановичка. Өйдөбүнньүк бэлээх туттарарбытын көҥүллээн Шишигина Галина Дмитриевна. Өйдөбүнньүк бэлээх туттарарбытын көҥүллээн Аким Егор Дмитриевич бииргэ төрөөбүт быраата Аким Дмитриевич хос сиэнэ баар манна биһиэхэ Тараҕай нэһилиэгэр бу төрүттэрин дьонун дойдутугар бастакытын кэлбит. Ол курдук куоракка үөрэнэр студент эмиэ биир дойдулаахпыт Аман Макаровка өйдөбүнньүк бэлэхтэрбит буолла. Биирдэ кэлбитчэ аймахтарын кэрийэ барбыт эбит. Кэлимиэнтэ Бүөтүрдээххэ барда. Уонна өйдөбүнньүк бэлээх тырыттын баҕарабыт Аргунов Николай Николаевич аймахтарыгар, сиэттэригэр. Дьолонотто барын эрдэ телевизор курдук бүгүн бүгүҥҥү тэрээһин барыбытыгар туһалаах буолун, суолталаах буолун уонна кэнниитин өссө даҕаны маннык араас тэрээһиннэрбитигэр кэлэҥҥит кытта сылдьыһа тураргытыгар баҕарабыт. Баһыылар. Тыл этэр тыа хаһаайыстыбатын управлениетын начальника Семенов Иннокентий Егорович. Үтүө күннэр Убастабыллаах Тараан нэһилиэгин олохтоохторо, биһиги ытык ытыктыыр ветеран үлэһиттэрбит уонна бу Егор Дмитриевич аймахтара. Эһигини бу биир Мэҥэ Хаҥалас чулуу киһитэ сэриигэ, уоттаах сэриигэ хаанын тохпут уонна элээх кэмҥэ төлөһүн тохпут биир чулуу киһибит ахтыы киэһэтигэр баарын туола 100 сааһын туолбут дьоро күнүгэр Бу кинини аатын үйэтитэр күҥҥэ кэлбиккитин итиитик истинник бэйэбит улууспут администрациятын аатыттан уонна тыа хаһаайыстыбатын управлениетын аатыттан итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Бу Егор Дмитриевич бэйэтэ бу сэрииттэн кэлэн баран толлон турбакка бу инбэлииппин диэн бэйэтин аһынан турбакка кэллэ-кэлээт бу колхоз күүрээннээх үлэтигэр умса түһэн үлэлээбитэ кырдьык бу хайҕаллаах дьыала. Ол курдук кини кини үлэтинэн билигин эдэр ыччакка биһи көлүөнэ ыччакка холобур буолар. Ол курдук ити бу брошюраларга көрдүбүт кини илиитин нөҥүө балтараа тыһыынча туттахха эдэр сүөһүнү иитэн таһаарбыта Кылгата 100% бу ньирэйдэри төлөһүппүтэ, 600-700 киилэҕэ дылы тыыннаах айааһыныгар дылы таһаартааһына күннээҕитэ. Бу барыта билиҥҥи олоххоттон ылар ыарахан. Ол кэмнэргэттэн да буолуо аһылыга үөлэ иһин баар буолуо дии саныыбыт. Ол да буолларыттан ыарахан кэмнэргэ бу маннык кытаанах санаалаах үлэлээн кэлбит Егор Дмитриевич кытаанах санаата уонна оттон бэйэтэ те инники этиллибитин курдук ньирэйдэрин, сүөһүлэрин бэйэтэ аҕа курдук, оҕолорун курдук сыһыаннаһан үлэлээбитэ кырдьык хайҕаллаах дьыала. Билиҥҥиттэн этэр буоллахха, билиҥҥи кэмҥэ бу урукку сылларга бу ньирэйдэри арааран төлөһүтүү диэн ол эбэтэр билигин откорма диэбит курдук буолар. Онон онто улууска билигин бу откормнуччалыы откорманан дьарыктанар хаһаайыстыбаларга толус аҕыйахтар, буохтар да диэххэ сөптөөх. Билигин барыта үүккэ уоннаттан эт өттүтүгэр охтонноробут, онтон ньирэйдэри төлөһүтэн улаатыннарыы өттүтүгэр үлэбит ситэ ити хайысхаҕа кыайан барбакка турар. Онон кырдьык төһө даҕаны кини үөрэҕэ буоҕун иһин этиллибитин курдук кини зоотехник, селекционер быһыытынан бэйэтэ айылҕаттан айдарыылаах киһи буолан инник үлэлиир. Онон онтон бу кини үрдүк ситиһиилэрэ уонна кини үлэтэ-хамнаһа маннык сырдатыллара дойдутугар уонна бүтүн улууспутугар сырдатыллара олус үчүгэй. Дьиҥинэ эттэххэ ити биһиэхэ эмиэ улууспутугар маннык Тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар геройдарбыт элбэхтэр. Онон онтон бу биирдэстэрэ Егор Дмитриевич буолар. Онон онтон манна кинигэтэ суоҕа бүттүм мин бэлиэтээтим. Онон онтон баһылыга холбуйааччы мантан бу Егор Дмитриевичпытыгар кинигэ таһаарыахха сөптөөх эбиттэн онтон историятын үөрэтэн көрдөххө кини ырыыта олус киэҥ уонна чаҕылхай ырыылары сылдьан кэлбит эбит онтон Хеттун икки сааһыгар дылы иһин элбэх үлэни үлэлээбит уонна оттон бэйэтэ үөрэппит даҕаны бииргэ үлэлэспит да дьонноро баар эрдэхтэринэ бу кини туһунан кинигэ таххан хаалара эмиэ оруннаах диэммин биир бэйэм көрөн турабын. Онон оттон Биһи бу улуус үтүрүттэн бу маннык хайысхаларыттан өйүүбүт. Эмиэ кини үлэтинэн бу тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар эмиэ халхыыр дьоннор эмиэ тахсыахтара диэмиттэн кэтэһэбит. Кинилэр эмиэ өйүү сатыыбыт. Тарҕайда нэһилиэгэр буоллун, атын даҕаны хайысхалар буоллуннар билигин барыта фермерство бу индивидуальнай предпринимателлэр өттүлэригэр бардылар. Онон онтон Бу хайысхаларга эмиэ маннык Егор Дмитриевич курдук киһи кэлиэҕэ уонна бу хайысханы эмиэ хайыннарыа диэмиттэн эрэнэбит уонна тоҕо туһугар үлэлии хамсыы сылдьабыт. Онон онтон маннык кэлбит ыалдьыттарга барыгытыгар кытаанах доруобуйаны уонна эдэр көлүөнэҕэ бу баҕар эмэтэ Егор Дмитриевич курдук үлэлээммит өссө үрдүк ситиһиилэри ситиһэммит эмиэ ааппыт ааттана туруо диэммиттэн баҕа санаабын тиэрдэбин. Баргытыр баһылык. Махтал. Тылы биэрэбит бүгүҥҥү ахтыы тэрээһинин иилээн-саҕалаан салайан ыытааччытыгар Саха Республикатын бэтэринээринэй сулууспа туйгунугар Слепцов Павел Ефремовичка. Үтүө киһинэн буолуохтун бу залга устан олорор Егор Дмитриевич Слепцов аймахтара, ыҥырыылаах ыалдьыттар. Уонна бу Егор Дмитриевиһы кини бииргэ үлэлээбит табаарыстара, биригэдьиирдэрэ, зоотехниктара, бэтэринээрдэрэ, кини чэйин элбэхтэ испит дьоннор. Биһиги билигин бу манна кэлэн олорор ыҥырыылаах ыалдьыттарбытын аҕаста билиһиннэриэхпитин баҕарабыт. Билигин этэн истэхпин аайы туран бэйэҕитин көрдөрөн иһээри. Маайсу Оксана Ильинична, маастар. Маастар бу бу тэрээһини кини иилээн саҕалаан көҕүлээн бэйэтин инициативатынан бу Егор Дмитриевич сырдык аатын үйэтитиэхэйин кинигэтэ таһаарыахайын диэн кини бастаан тылгадахпыт киһи бу тэрээһини тэрийбит киһи олорну киниэхэ 90 тыс бэлэхтиэхэйин билигин кинигэ ахтыыта хомулла сылдьар үһү сотору кэминэн тахсыаҕа сыбардыбыт Попова Изабелла Ильинична бу туран көрдөбүнэ биһиги бэйэтин билиһиннэриэҕэ Леонид Попов аймахтара. Так, Слепцов Петр Артемович тыа хаһаайыстыбатын отличнига биһиги убайбыт үлэлээбитэ. Аманатова Валентина Николаевна Российская Федерация үөрэҕирдин туйгуна биһиги эдьиийбит Валентина Николаевна туран көрдөрдүм да. Сөп, дьэ, таарсы бардыбыт. Слепцов Иван Ефимович, биһиги биир аймахпыт, научный сотрудник, бэйэтин билиһиннэриэҕэ, онно Попов Андрей Леонидович, Слепцовтар сиэннэрэ, Леонид Попов сиэнэ. Уола, прости. Михайлов Василий Давыдович, биһиги нэһилиэк биир киэн туттар суруйааччы киһибит. Слепцов Олег Викентьевич, Олег Викентьевич, баалса туран көтөрө, биир орто эдэр дьонун билбэппит, онто киэһэ билсиэхпит диэн баҕаналаахпыт. Карманов Лаврентий Николаевич, Российскай Саха сирин үтүөлээх зоотехнига бу Егор Дмитриевиһы кытары бииргэ олохтук үлэлээбит киһи. Зиновий Иванович Игнатьев Бэрт Алаас улууһун Общественнай сэбиэтин бэрэссэдээтэлэ Майа Бочуоттаах олохтооҕо Үһү Майгы эмиэ. Марков Степан Степанович кэргэнинээн Тамара Семеновналыын. Яковлева Анисия Антоновна доруобуйа харыстабылын туйгуна. Так, онтон Николай Антонович биһиэхэ кэлэн ыалдьытыы олорор. Биһиги эмиэ эмиэ аймахпыт. Дьэ уонна кими ааттаабатахпын Олег Викентьевич уола Руслан Кин Олегович да. Дьэ уонна билигин кылгас-кылгастык ахтыы тылларыгар бу Егор Дмитриевиһы ахтан санаан арыахайын кини бу хайаан даҕаны ахтыллыахтаах. Тоҕо диэтэххэ кини бастакытынан 100 сааһын туолла. Кини курдук биһиги туспутугар, биһиги эйэлээх олохпутугар хааннаах, уоттаах сэриигэ сылдьыбыт ветераннар, олох аҕыйахтар. Оттон кини төһө даҕаны бэйэтэ бу фроҥҥа уоттаах сэриигэ сылдьан ити сыл устата сэриилэһэн бэйэтэ таҕан атаҕа олох туох ветеран буолан эргиллэн баран, инбэлиит буолан баран, уу дойдутугар эргиллэн кэлэн сүрдээх таһаарыылаахтык үлэлээн, бэйэтэ бэйэтин тулатыгар дьону мунньан, кини туһунан сылаас өйдөбүлү бу төһө даҕаны кини билигин суох буоллар, кини туһунан сүрдээх үчүгэй истиҥ өйдөбүллэри бу залга мустан олорор дьоннор дьарык буолуо диэн баҕа санааттан билигин бэйэҕит баҕа санааларгытын Егор Дмитриевич туһунан ахтыыларгытын кылгастык иһитиннэрии оҥороргутугар көрдөөбүт. Билигин биһиги тохтообо манна спиһэк бар. Прокоп Павлович билин эйиэхэ биэриэхпит эттэ. Да биһиги манна Слепцовтартан биһиги биир саамай тутаах киһибит Слепцов Дмитрий Дмитриевич кэлэн олорор. Бу биһи Слепцовтар манна баар Слепцовтартан биир саамай киэн туттар аҕа баһылык буолла дии. Ону киниэхэ тылла биэриэхэйин. Только бүтүн науму кэтэйэххини ийэ диэн маллаах киһи Бу тэрээһин дьокутуктан үлэ киһитин чиэстээн, өргүтэн, бэйэтин кэмигэр олох дьоһуннук олорбут улахан ыал аҕата буолбатаҕын да иһин улахан чулуу үлэһит. Оччолорго правительство наадаларыттан хаамай үрдүктэрэ Ленин ордена буолар этэ. Ону ылбыт киһи ото геройдара намыһах эбитэ буолуо. Уонна ата мин бэйэм тус бэйэм ханыыбын, дьэ кырдьык даҕаны бу Хенусеттиктэн киһи киэнэ хаамай чулуута буолуо эбитэ буолуо, ити эдэр сааһыгар сэрии буолан хаалбатаҕа буолан баҕар. Эбэбитин аана атааҕа хаалан хааламман мээнэ киһи анаата көнөн итии дьоллоххо бэйэтин миэстэтин булан ол сахалартан простой дьонтон Ленин орденын ылбыта улахан кэрэхсэбиллээх. Бу киһи туһунан мин эттэхпинэ иһин этиэхпин сөп. Чита куоракка тоҕо эбитэ буолла музей боевой трудовой славы диэн отделга көлөһүн слепсип черно-белай хаартыскатын форматын Тоҕото өйдөөбөппүн Слава орденна, Ленин орденна, иннэ бу биһи сибиряктар диэх курдук буолуон сөбө эбитэ буолуо диэн бэйэм ыһаныыбыт аан иһэн элэс курдук сылдьан иһэн көрөн аһарбыппыт. Алдан куоракка улахан көстүүлээх сиргэ музей боевой трудовой славы эмиэ көлөһүн дьиэгэр улахан портрета турар дэ. Ол өйдөнөр даҕаны оччолорго алтан сеттон сылларга сербия молоттордуһу баара батта. Хойукка диэри бу табаҕа мая буола кумаҕынан кинилэр кэлэн куппуттара көмөлөрө оҕотолор этии баас билэр. Онно кинилэр бу биһи фронтовикпыт, бу биһи илиҥҥи орденнаах чулуу үлэһиппит диэн киэн туттаннар ыччаттарыгар тыгытык тулуһан өйдөбүнү хаалларан тураллар. Мин биэстээхпиттэн аахпыт буоламай ити бэйэм эмэ аахпытым иннинэ дьоосун таһаарарым кытта ити кинигэни. Айаннаан иһэн диэбитэ, аата Астапаннык этэ дуо? Биэс сэттэ түдү алтуон этэ дуу. Осуларга уже ааҕар этим үстүнньү Михайлов тигини ааҕачты. Онно дьэ бу көлөһүн, онтон көлөһүн Таммахтара диэн ыстатыйа баара, хас тигий туһунан этэ. Ол онтон ылата көлөһүн Дьөгүөр диэн. Көрөбүн киниэхэ айах тугу бэлиэтиэхпин баарым, билигин көтүөх тэһин аата өтүтүллэн ити уулусса баар. Бу ыытыллыбыт мероприятие бу балтыбын Оксана төһө да мөхтөрбүн былыргы дьоҥҥо дьиҥинэн Ефимович оту кытта от буолан, маһы кытта мас буолан диэн сокуон баар буолар курдук саныыр этим, кырдьаҕастарта истэр этим. Ону биир бэйэм хайдах испэр эдьиэй Марыына сотору-сотору халбаратан таһааралар төһүрдээн үйэдэйбин хомойобун. Үрдээн эттим. Айылҕа сокуона оннук этэ дьиҥинэн кэлэ-кэлэ бара туруохтаах. Ол гынан именно бу дьүгэр туһунан дибээтэ оҕотурбут туһуох киһиэхэ. Ол бириэмэҕэ кини үчүгэйдик биллэн кэлэн этэргэ дылы ыал буолан бу оҕо төрөтөн итинник өссө күүскэ үлэлээн хамсаан барбыта буоллар бу тараҕайга элбэх ыччат кэлбит буолуон сөп этэ буолуо. Ол ыччат суоҕа биллэн туран ити биир хомолтом. Кинигэттэн үлэлээн алтыспыт киһибин, ити бу да буолларбын. Райком бырааптаах комсомольскай тээнэр икки үлэлээбитим, онно дьэ Лиини кэриһэрдэн киниэхэ сүөһү көрөр киһи тиийэбин. Ити кини үлэлээбит сирдэрэ көрдүгэн ахтыбаттар, көрдүгэн хаамай основной сирдэрэ Кылбаайы, көрдүгэн кыстыкбат, Кылбаайы айылык, лампа араҥас элбэһэр. Ону Ити айылҕалаах киһи диэбит курдук кини сүөһүнү таптала бүтүнү сүөһү көрөн хаалбыт этэ. Сүөһүнү тикиһэрэ таптыах курдук били чомчуга эмээхсин анаан үчүгэйдик кэпсиир курдук киһи эрэ таптыах курдук ааттаан барытын ыраах баайтан алаас нөҥүө тиийэн кэлэр дэниирэйдэр. Уонна барыларын досконально ааттарынан билэр. Онон сүөһү санаата кэлэн кытыта улаат диэтэ улаатыах курдук буолар. Ити сүөһүн эмиэ санаатына. Оччоҕуна киһи настроениелаах буолла эрэ барыта кэлэр бытта, ону курдук буоллаах. Аны буоллаҕына кини хараҕа ыта сытыыта. Көрө ыйааһыннаах ордунан Калоритикаас мөккүһэн букайтарба буолуохтааҕын. Бу бачча киилэ буолуо диэтэҕинэ кини киилэни сыыһан сөп икки киилэни. Бу дьүөсүтэҕэ бу сэттэ диэн сөп өссө кини. Оннук бас баары бататаһаттан көрдө да сүөһүнү хараҕынан быһара этэ бачча киилэни. Ото грамнарын грамнаба тыгынаман биир килоны кыайан сыһан сөп. Оччоҕо киһи аһынан да бох ытыан сөп ити. Ынырык үчүгэй хаачыстыбаларбыт. Ол элбэх үлэттэн уонна оттомноох буолууттан таххар дьыала. Онон кини дьэ олоххо айылҕа бэйэтэ оҥорон баран, эрдэттэн тетрамалан, атаах олох буолан кэлэн баран итиитик Билигин кини аатынан ааттанар уулусса баар, все-таки ити уулусса кэлин дэриэбинэ улаатар буола иһин кэҥиэҕэ. Ол эмиэ үчүгэй, дарбытыгын курдук. Аны көлөһүн дьиэтэ диэн баар, иһин киһи анаатаҕына, анаатаҕына барбат да көлөһүн дьиэтэ диэн аатырар дьиэ. Немецкэй оҕолоох былыр да уустар бааллар эбиттэр, өлөкүйдүмэр таа көрөнөр былыргы дьон уустарын ааспыт үйэтэ ол дии. Ити мин эһэм дьиэтэбит ону Өкүнүттэн атыылаһан кэлэн холкуос тэнии көрдүннэ олорбуттар. Көлөһүн ийэтин мин сүөдэ ити хааскаҕа көрөн билигин өйдөөн кэллим, кырдьыктаҕына мөссүнү өйдөөн өттүм. Сүөгэйин этин элбэхтэ иһиэбит киһибин кыра сылдьан ити биэрмэҕэ баран хонор буолар этим. Быкаайдым. Онно хайдах да буола били сүөгэй иһин буола ас-үөл буолуо. Уонна көлөһүн биир олох дьоҥҥо иҥэн хаалбыт чертаатынан оттон бары истэ олорон астаа манна баар буолар этиэх айабыта буолуо Маапа Бөдүрүөннэ бакалиер дуу дии санаабытым испэр бакалиахтара диэбитим чисто испирэн кэлэ олоруо дьүгэртэн ураты дьүгэр ыппыппаттахты испирдиэнэбис онон дьэгэдьик даҕаны дьоҥҥо асаада хаалларан уйугар диэн кырдьык киһитэ диэн өйдөбүл хаалбыт киһитэ көрө туохтуур ол мин эһэм диэтэ аҕам миискэ оонньообут билээбат ол аҕатын диэтэ онно тыллаһан кэлэр хосуну көлөһүн диэтэ оннук турар төшүө баҕайы билигин айга куох хомойуу көрө майгыта киэр оҥорбута маала курдук Дьыбарда наар строгай кэпсээмиэхэ биһи Снайга көбүн биригэдьи сүөбүр дии дьаммын бу толоонтон Алакар баазатыттан көһөрөбүн араҥаста Зилмасына ону эгэйин тиийэн баран баран эти бу сибиньэ тиийимэ хайама хаалбын бэти тиийээ диэн буолла оонньуурум хадьа сибиньэ сүө буолбут ээ буолбут ээ тиийэҕэй диэни соһуйдаам дии тиэрик буолла Онто туран дьэ оннук бааралар эбит. Дьэ уонна кэлэн бараммыт ЗИЛ массыына хайаларбыт буола сүөкүн биир тиэйэн баран иккистээн бардым. Арай сиинньэбити көрсөн урай туор суолга бөскөөн баһата. Ити толооҥҥу чөккөннөөх олорон. Оннук уһаты араас тиэ хайыспыт, табаҕа диэ хайыспытынан симньити олох симньити үлэ Оо, дьоҕонньорбут төһө ытыыр диэн буолла. Мин тиийиэхэ диэн аҕатын айыына. Ону э вот эти эти тиийиэ хадары сүүһү курдук кини өйдөөбүтүбүтү дуһуттахтым. Ону астыганын буолбут буолла. Ону онтон тикиһим олох баран аҕаллыбыт биһи. Ону буола дьоҕу суоппарга эҥэ оттачы төһө каларынан быыл дьоҥҥо этээйин эрэ кэлэ симньи талыр. ылынар диэн биир биэс кэппиэйкэтэ кырата халҕаатах туттум. Ордуккуур этэ. Ону баһынан хаанын ыытан баран, ол киэһэ отин араа өлөрөн билэрбит буолуохтаах. Дьэ манна иһаастаахтар бары дьөгүөр аһын амсайбыт буолуохтаахтар. Өрүү сыалаа эти кытта үрүҥ аһы быспат киһи. Аны була остуолур тоҕус толору турар Виталий хайдах буолар этэй? Тоҕус толору турар. Бу бүгүн хаанылар күннэрэ киһи оҕо пиэрмэҕэ сүөлөр күннэрэ киһи оҕо чыыс да бары сылдьан онно олох этэхтири диэри тикэҕэрдээх буолуохтары диэри аһый буолар. Мунастаалаах папа постояннай. Ону тигини общениеҕа наадыйар этэ буоллаа дии, оҕотох киһи. Ол иһин дьонтон солун истэн, иһин гына, онон сэргэхсийэ битэтэ. Егор Дмитриевич, уонна да этэбин, үлэ киһитэ бу чиэстэнэрэ китик даҕаны өссө үчүгэй. Оксана мин оҕом бүттүм, Маннык дьон чиэстэнэллэрэ өссө даҕаны бу улахан наадалаах дьыала эбит диэн бэйэм Уонна да бугугар иитэр бу кэмҥэ доруобуйаны, онтон ордук улахан туох даҕаны наадата суох уонна үчүгэй үлэни-хамнаһы тус дьоҥҥутугар барыларыгар дьолу итэтэрим Билигин тылы биэриэхпин баҕарабыт. Байкал Сутковска главный директорынан зоотехнигынан өр сылларга үлэлээбит, Саха Республикатын үтүөлээх зоотехнигар Егор Дмитриевиһы кытары бииргэ өр алтыспыт Лаврентий Николаевичка. Так, бүгүн түсүүппүт мэханабар бу дьала. Егор Дмитриевич курдук үс орден ылбыт киһи биһи нэһилиэккэ суох. Ол иһиттэн бииртэн Ленин ордена диэн улахан орден буолар. Геройга почти урукка дэһэр этэ. Мин Егор Дмитриевиһи 1905 сыллаахха аан бастаан көрөн турабын. Диэн алтаһыллаахха тоҕо эрэ кини куруук Күүмаайанан, ол көрдүгэннэн сайылыыр кыстыыр этэ гынан баран, тоҕо эрэ урукку Саһааныс холкуос Бүтэйдээх диэн бөһүөлэгэр кэлэн ньирэй көрбүтэ, ийэттээн кэлэннэр. Ийэтэ буоллаҕына үүт түһэрэ, асчыт этэ. Онно мин оттон үрдээн сөбүлээбитим кинини тоҕо диэтэххэ оччолорго даҕаны ас кырыымчы этэ. Ону мин миигин көрүстэ даҕаны да хайаан даҕаны эбэтэр мин тиийдэхпинэ сүөгэй сыбааһыннаах лэппиэскэни биэрэр этэ. Хап-халыҥ гына сүөгэйи сыбаан баран. Бу минньигэһин бэйэтэ оҥорбут лэппиэскэтэ. Оҕо наһаа үчүгэй сыһыаннаах киһитэ. Онто кэнникини үлэһит буолан бараммын хас да оттон бастаан табаҕа тиэннитигэр сүүрүүгэ биригэдьиирдээбитим. Онно хас араҕаска бардаҕым аайы хайаан да Дьөгүөргэ сылдьабын. Дьөгүөргэ Хыдьиим оттон араас биричиинэлээх диэххэ наада. Бастатан туран 1944 сыллаахха бэс ыйын алта күнүгэр повестка туппут. Ону кинини кытта бииргэ бу Тараҕай нэһилиэгиттэн аҥаардас бу нэһилиэктэн 13 киһи кинини кытта нэһилиэгэ барбыттар. Тоҕо гынан баран үксүлэрэ оттон туохха хаалбыттар тыылга айа туохха антах үчүгэй буолуор. Онно буоллаҕына Силэпсиэттэртэн үс киһи барбыт. Силэпсиэт Николай Алексеевич, Силэпсиэт Егор Дмитриевич, Слепцов Конон Егорович. Бурнаһыттартан түөрт киһи барбыт. Бурнаһыап Киев Петрович, Бурнаһыап ким Митрофан Петрович уонна Бурнаһыап ким этэй? Дмитрий Николаевич. Уонна ким Брызгалов Гаврил Анисимович Хабычча ити бииргэ барсыбыт, ону таһынан буоллаҕына ким Григорий Михайлович Герасимов. Дьэ ити курдук уонна тоһорохтору ким быһылаах Онно кинилэр 15 хонугунан Халор диэн станция тиийбиттэр. Оттон баран иһэн Уус Курутунан айаннаабыттар, мантан пароходтан, оттон Заярскай диэн куоракка дылы массыынанан барбыттар, Заярскайтан була эмиэ пароходунан Усолье диэн сиргэ тиийбиттэр. Усольеттан буллана Ханор диэн Харанор диэн Иркутскай уобалас станциятыгар тиийбиттэр. Дьэ онно тиийбиттэр кинилэр кинилэри үө тараайыталаабыттар. Ол иһигэр дьэ Арамановтары эппэтэхпин. Араманов Еремей Петрович диэн бассыттар. Ити барыыларыгар уонна Арманов Лаврентий Николаевич диэн мин аҕабын кытта бииргэ төрөөбүт киһи. Кини аатын мин ылан турар киһибин. Эдэр өттүлэрин уоттаах илии талаабыттар. Ол иһигэр ол Егор Дмитриевич барар. Уонна ол мин убайым. Уонна Ким Бурнашов Дмитрий Николаевич инти курдуктар барбыттар. Ол уоттаах илиги барбыттар оттон ким эрэ тыыннааҕар киллэн кэлэр. Егор Дмитриевич, ону даҕаны ити улаханнык радио буолан кэллээ дии. Только ол Сахаловска даҕаны көрөр этим, кини атаҕын бааһын, куруук хаалта буолуу сылдьар этэ. Ол хаалыттан урут буоллаҕына мас атах диэн наһаа голо буһуулаах ыарахан баҕайы буолар этэ. Ону кэтээхпит этэ. Онтон кэнники билиэтиттэр тахса даҕаны хаалар буолбут этэ. Мин кэллэхпинэ куруук көрдөрөр этэ бааһын. Хаҕас атаҕын уҥа хототунан ылата быһыллаһыйдар этэ. Көрөргө ыарахан страшно этэ. Ол гынан баран хайдах үлэни түллээтэ дии. Тулура бэлиппит. Иһэ Киирдэххинэ куруук үөрэ-көтө көссөр, куруук астаах буолар, дьэ кэпсээни дьаһыллар аҕай дьэ бэйэтин суолун биһигиннэр өссө буолааччы. Сүбэ-ама биэрэр Онно мин миэхэ били докумуоннары көрдөрөн турар Сталинтан махтал суругун, уордьаннарын уонна кэнники ылбыт наҕараадаларын. Онно буоллаҕына аан бастаан кини үлэһит буолан баран төрдүн Лабиан сэттэ сыллаахха улуус бочуотун кинигэтигэр киирэр Кыайыы 30 сылынан. Онтон биэһэн аҕыс сыллаахха буоллаҕына РСФСР бочуотунай грамота буолар. Саха АССР, Саха АССР Верховный Советын президиумун бочуотунай грамота. Алта баһылаахха буоллаҕына кимниин Степанова Феврония Алексеевналыын иккиэн Бытарҕай нэһилиэгэр аан бастакынан коммунистическай үлэ удар диэн буолаллар. Онтон дьалтабын түөрт сыллаахха уордьанылар. Ити уордьанылар кэмигэр Захарда элбэх ньирэйи көрбүтэ. 133 ньирэйи. 133 ньирэйи. Оҕотох бэйэтэ. Ону барытын тыыннаахтыы ииппит. Онтон 66 сыллаахха уонна 72 ньирэйи көрөр. Уонна оччотооҕу кэмҥэ куһаҕаны оһох бирдииһэ ылаттыыр. 670 граммтан 600 граммтан улаатыннара сууккаҕа. 55 сыллаахха Кыайыы 30 сылынан Оройуон улахан быыстапка тэрийэр. Кыайыы быһылына. Кыайыы быһылына. Онно Резервэ диэн бороодун киллэрэр. Онтута 168 киилэ. Холобур, мин туһуттан көрөбүн. Тохсунньуга төрөөбүт буоллаҕына, бу ньирэй тохсунньуга, ол аата сыл хаалыытыгар төрөөбүт ньирэй сууккаҕа театр 800 грамма биллибит. 800 грамм. Кини итинник ситиһиитэ улахан үлэттэн тахсар, биллэн туран, аан бастаан Абалаах бадараанын кини 1941 сыллаахха убайынан мин оттоон баран суган сүүһү көрө нуотараах кыстыыр. Онно сүүһүлэри дэлби ыран бараллар. Дөгөр буолан бэйэтэ кэпсээтэ, дэлби толкуйдаан толкуйдаан баран абалаах бадараанын аҕалтарбыт эбит. Дьэ ол абалаах бадараанынан абалаах бадараанын дэлби халатан сорохторун сыбаан сүүһүлэрин барыта 100% эмиэ сыл таһаарар этэҥҥэ. Дьэ оттон сиэттэрин кини бу үлэлиир кэмигэр эмиэ ити абалаах бадараанын атахан туттубута. Мин оту биригэдьиирдиир кэммэр кини ньирэйдэрэ турар килиэккитигэр, групповой килиэткэҕэ Хайаан даҕаны мөһөөччүккэ абалаах бадараана уйанан турар буолар этэ. Киирэллэрэ үөрүйдэҕинэ мин биир абалаах бадарааны уһуу аҕалтарар этэ. Онно уутун кытта аҕалтарар. Уутунан аҕалан быт буолбут ньирэйдэри нэдиэлэ иһинэн ол ууну туһанан туох гына Иккилии үстүү хоно-хоно, иккилии үстүү хоно-хоно хос ол уутунан сууйар эбит. Абылаах уутунан. Уоннаттан модьуун буолбут ньиирэни дэлби харахпынан көрөн турабын. Модьуун буолбут ньиирэни модьууну дэлби хастыыр, ыраастыыр, сууйар. Ол кэнниттэн эмиэ ол абалаах уутунан дэлби хотор, ону өттө иккилии-үстүү хоно-хоно хос хатыылыр. Ол кэнниттэн ол хотон баран хайаан даҕаны муус уутунан эбэтэр күөл уутунан хайыкыыр. Табалаах квадраты күүстээх буолла. Даан билэр эбит этэ. Уонна квадратынан буоллаҕына били тугу да эмтиир этэ. Атахтарынан суоллаабыт ньирэйдэри, ырбыт ньирэйдэри, архит буолбут ньирэйдэри сүһүөхтэрин дэлби хотор. Оннук үстэ-хаста хоттоҕуна ньирэйдэр үтүөрэ аалаллар этэ. Ким онон Тугу билэҕит кини маннык үстэр араска элбэхтик сылдьан үҥэргэ сылдьан тутар бүккүт ньирэйдэрэ куруук кинини батыһа сылдьар буолаллар. Ол ньирэйдэрэ батыһа сылдьалларын мин өссө ол Ыстахаановска ньирэй көрөр дааны көрөр этим. Ньирэйдэрэ куруук батыһа сылдьаллар, баралара бара аттаахтар. Оннук сүүһүнү көрөр киһи этэ. Күрдээх элбэх сүбэни биэрэр этэ биһиэхэ. Биһи холобур Анна Михайловна Афанасьева Затиадик, Платона Феврония Федоровна Билем Затиадик. Онно тоҕо карточка толору таһаҕаларында, ынах сүһүлэргэ. Онно хайаан даҕаны Дүгүрүй да барар этибит. Ити сэргэлээх пиэрмэлэринэн бары пиэрмэни барытын кэрийэр этибит. Онно кини көрбүт ньирэйдэрэ ынах буолбутун өйдөөҕүлэргэ улахан памяттаах этэ. Бу ньирэйин бу турар, аатам бүт диэн этэ. Ким диэн ааттаабыттар эбитэ буоллар диир этэ. Онно оттон Хас да доярканы барытын онно кэриэбит, онно хайаан да бэйэтин ньирэйин булар. Эттилэр 1500 ньирэй көрбүт этии. 35 сылынан 1500 ньирэй. Бэл бакпат да. Уһулуччу мин өссө истэр Мен Төрдүнчү затян, төрдүнчү таххан затянилээбитим даҕаны да итинник элбэх ньирэйи иитэн таһаарбыт киһи улуус үрдүнэн өссө туох быһалаах буйда. Онон да бу улахан киһибитин чиэстии кэлбиккиттэн, ахта кэлбиккиттэн улаханнык астынным. Мин бастаан өттө кини туһунан бэйэм суруйбут Байкаловтар үрдэллэрэ диэн кинигэ дьүгүрү ахтыбытым. Ол киниттэн өттө төһө кыайарбына хаһыаттарга биэрэ сатаатым. Саха сирин хаһыаттарга таҕыс таҕастаҕына так вы лично мне көмөлөспүтэ улахан лично. Та уонна улуус хаһыатыгар тахсыбытын бэйэ тэҥэ көрүлэриин буолуохтааххыт. Оттон маннык улуу киһибитин диэххэ наада мин санаабар кинигэ тахсара саамай сөп. Уонна оттон манна олохтоох музейга муннук тэрийэр киһи ыччаттарбыт көрүөтүлэр хаамай билигин это ыччаттарбыт кини холобурун батыстахтары да үлэһит дьоннор тахсыылары туора көмөлөөх буолуо диэн Чэтинник. Билигин Егор Дмитриевич Араска олордоҕуна саамай элбэхтик сылдьар ыалдьыттарына кимнээх буолуохтара буолаллар этэй дии саныыгыт. Вот. Зоотех ферма үлэһиттэрэ, зоотехниктар, биригэдьиирдэр, бэтэринээрдэр, управляющайдар. Бары бары бу Егор Дмитриевич дьиэтин быһа гыммакка кини чээйин иһэн, күөччэҕин сиэн, алаадьысын амсайан, туох аттаан барыта соккуой иһин барыта сиэбит аабыт дьоннор бу уонна кини кини дьиэтин иһэ короче информационный центр курдук буолар этэ. Бу холобура Василий Николаевичтаах хасыада кэлэллэр, Прокопий Павловичтаах. Хайа дэриэбинэ туох баар диэн оҕонньор кинилэртэн ыйытан, ону ону кинилэр буллаҕына суох, туох да суох дииллэр. Оҕонньордоро кинилэргэ бу дэриэбинэ информациятын барытын кинилэргэ кэпсээн биэрэр. Ону бары батылларбытын Так, билигин бэйэтин бииргэ үлэлээбит, алтыспыт, бэйэтин олоҕун туһунан кэпсиэм иһитиннэри оҥорон баҕарар Прокопий Павловичтар. Ол кэмнэргэ уһун кэмҥэ Байкалов сопхуоска зоотехнигынан үлэлээбитэ. Кырдьык даҕаны бүгүн кэпсээн бэйэтин ахтыыларын оҥорон баҕалаах элбэх, онон баҕалта дьэ Прокопий Павлович наһаа уһуннук кэппэккэ көрдөһүбүтэ диэн. Билэр билбэт дьонноро бүгүн бу Егор Дмитриевич үөрүүлээх күнүгэр мустан олоробут. Этиэм баҕалаах кырдьык сүрдээх элбэх. Онон этиэҕим мин Егор Дмитриевич дигинэн эдэр сааһа, оҕо сааһа вообще олоҕо-дьаһаҕа Наһаа үчүгэйдик буолбакка, ыараханнык, уустуктук ааспытын бары бэккэ да буолбутунан билэбит. Уонна онно улаханнык сыаналыыбыт, сүгүрүйэбит. То кини Аҕа дойду Улуу сэриитигэр баҕатынан чуолкай барбатах буолуохтаах. Аҕа дойду Улуу сэриитигэр билин историктар, учуонайдар этэллэринэн Союз үрдүнэн бырыһынан ылар буоллахха, бу Саха сириттэн барбыт киһи бырыһынан киһитин ахсаанын ылар буоллахтарына, хаамай элбэх киһи баран толооҥҥо толук уурбуттара уонна тон эргиллэн да кэлбиттэрэ. Ол сэрин бу Егор Дмитриевич көлүөнэтэ сүрдээх ыарахан олоҕу дьаһаҕа ааспытын. Онон Мустафаттан биһи бу көҥүл олох дииллэр. Көҥүл олоххо кэлэн көрүлүһөрүттахпыт дии. Уоннаттан Егор Дмитриевич кэлэн баран тон үлэтин хамнаһын бэйэтин эрэ дойдутугар буолбакка ити Лаврентий Николаевич эппитин курдук республика киэҥник тарҕатан турар. Үрдээх улахан үлэлээн Дайааккалар кини иннинэ республика үрдүнэн 17 15 гынаҕа ыылар ньирэйдэри соһо сылдьан үлэлээх-хамнаан олус ыарахан условиялаах этэ. Ону кини чэпчэппиккиинэн республикатын аамастаах кини буолар. Өссө мин бастатан туран бу бачча мустубут бары биир алаа дьоннору буллахпыт. Онон эргитэн урбатан аҕаллахха бары аймахтыы да буолуҥ, диэххэ наада. Онон то мин оҕом улаханнык ыалдьан, киһи өйүгэр баппат харчытын көрдөөн Кытай Кореяҕа тиийэн эмтэнигэр аймахтарым, дьонум-сэргэм, нэһилиэгим, билэр-билбэт дьонум бары күүс-көмө буолбуккутунан олох сүһүөхтээх бэйэбит биһи аймаҕыттан махталбытын тиэрдэбит. Мин Егор Дмитриевиһи 75 сыллаахтан Баһылай Николаевич Брызгалов, Иосиф Петрович Брызгалов уонна мин буолан кэлэн бу Байкал сопхуоска төрөөбүт нэһилиэкпитигэр үһүммүтүн уустуһуннарбытынан дьэ бу дойдубутугар сэргэҕитигэр үлэлээн-хамнаан диэн сыалтан биһигитин дьэ орто дьүһүнү биригэдьииринэн анаан үлэлэппиттэрэ. Онно бары билиибитин-көрүүбүтүн, кыахпытын толору туһанан, оттон бу көрдөрүүгэ даҕаны дьон-сэргэ үлэтигэр-хамнаһыгар, социальнай өттүгэр даҕаны Уһук Петрович курдук чалхайдык үлэлээн көрдөрөн, Баһылай Николаевич курдук эмиэ үлэтин чалхайдык көрдөрөн, То биһи иэспитин туохтук төлөөтүбүт диэн эһиэхэ тиэхпитин наада. Онтон Егор Дмитриевич диэн олох дьиҥинэн уникальнай оҕо сүрэх быар дойдутугар сэргэтигэр үлэҕэ-хамнаска үрдүк бэриниилээх киһинэн мин ааҕабын. Ол да иһин кини ити ситиһиилэрин түспүтэ уонна дьонугар-сэргэтигэр бу табаҕаҕа бүтүннүүтүгэр көлөһүн дэтэн туох да номоххо сылдьыбыт киһи диэн олох киһи дьиннээхтик үрдүктүк этиэн наада. Онон бу бүгүҥҥү үөрүүлээх күн үлэ бырааһынньыгын курдук сыаналыахха наада. Уонна Егор Дмитриевич төһө даҕаны кэргэннэмэтэҕин, оҕоломмотоҕун булламматаҕын, бэйэтин аатын тэниппэтэҕин үрдүнэн, кини республикаҕа улууска биллэр аймахтардаах, чаҕыртардаах буолан, бу маннык тэрээһини олус өрө күүрүүлээхтик ыытан иһэргититтэн мин астынан туран тус бэйэбиттэн махталбыт тиэрдэбин. Оттон аһаабыт диэн ити ити булахта кырдьык аһаан киһи сөҕөр даҕаны муҥар атахтаах киһи элбэх киһи киирэн тоҕуоруһан чэйдээн аһаан ааһарыгар чэй сойбот тойуу чэй үүт сүөгэй арыы күөччэх барыта дэлэй буолар этэ кырдьык. Онон то биһи кыбыстыбакка киирэн, симиллэ-мүллэ киирэн, остолобуойтан өссө туох да урутута суохтук, биир да киһи эппэккэ киирэн чэйдээн, үөрэн-көтөн астынар аҕай этэ. Уонна ити ыарахан үлэҕэ үлэлиир дьоннор киниэхэ сыстан олорон үлэлээбиттэрэ Сергушев Дмитрий уонна Макаров Арыйаан курдук интенсивнэй Боровсканы интенсивнэй туохха улаатыннарыыга үлэлээннэр киниэхэ сыстан үлэлээбиттэрэ элбэхтик кинилэр эрэ буолуо да үгүс элбэх киһи тохтоон тоҕуруһан ааһара. Ону мин биири бэлиэтиэхпин баҕарабын. Кини 90 сылларга нэһилиэккэ көһөн кэлбитэ. Араҕастан саҥа дьиэ холкуос саҥа дьиэ тутан онно бу кырдьар сааһыгар чуумпутук үчүгэйдик олордун диэннэр көһөрөн аҕалбыттара. Дьэ онно кини улаханнык муунтуйбут, улаханнык эрдэхсийбэтэх. Буолуохтаах диэн олох сүрэҕим сэрэйэр. Урукку курдук киниэхэ дьон, сэргэ, бииргэ үлэлээбит дьоно наһаа чаастатык сылдьыбатах буолуохтаахтар. Онон кини онно дьэ олох сэргэхтэ олоруохтаах, өссө чуҥкуйбут буолуохтаах диэн саныыбын биир бэйэм билигин. Уоннаттан түмүкпэр эйиэхэ барыгытын махтанан туран, Егор Дмитриевич үлэни үрдээҕин сөбүлүүр, кининэн кыһыйдарыта, онон кини көлүөнэтин саҥа наа ырыаны ыллаан эйиэхэ аймахтары бу үөрүүлээх мероприятие бэлэхтиэхпин баҕарабын. Ол ити ырыа хабырыс тыллара норуот матыыба Егор Дмитриевич үрдээҕин сөбүлээн ыллыыр эбитэ буолуо. Онон кинини ахта-санаан туран бу ырыаны истэргитигэр диэн сөбүйэм анаан туран сүрэҕи тэптэҕин диэн былыргы да былыргы ырыа. Массыына тыаһаабат, хотуурдаҕа ыллаабат, үлэри турайда, үрэхпи чуҥкурда. Ыалысыт кыргыттар ынаан бүттүлэр, түннүктэр уоттара тириннэ түстүлэр. Халдьаайы үрдүнэн хатыҥыбынан кысмаан былата кылбаҥнаан көннө. Сэгэрим кэлиэйин Сол диэки көрөбүн, сүрэҕим тэптэҕин, бэйэм да сөбүн. Сэрэрим Диэн тэптээҕин бэйэн Сахам сирин герой дьонун, дьонун аатын албаан, чиэстээх дьону, үлэ дьону айар, айар күнтэн күҥҥэ уруй үлэ дьонугар, айхал үлэ дьонугар. Дохсун тыстыйанан көртүөхайын сыанаҕа Кылыһах фольклорнай коллективы. Күннэҕи үлэбит түмүктэннэ, Ыанньыксыкка бэппит үлэҕэ үтүөбүт, Мэҥэ Хаҥалас кыыһа колхоһум оҕото, Мэҥэ Хаҥалас кыыһа колхоһум оҕото, Баҕар баҕабыт быыламмыт толору, Колхозка, совхозка атыы аҕалын, Мэҥэ Хаҥалас кыыһа колхоһум оҕото, Мэҥэ Хаҥалас кыыһа колхоһум оҕото. Күндү көмүс көрейін үгүйүктүр чыычааҕым ыйдаҥалаах киэһэлэргэ күүлэйдиэххэ доҕоччум ыйдаҥалаах киэһэлэргэ күүлэйдиэххэ доҕоччум Өрбөх курдук баттах кыыһын өрө күөдэллэнэн иһэргин көрө-көрө сөҕөллөр киһэн да күлсэллэр күлсэллэр хара сирэхтээх ыйдаҥын хара силбэс хадан иитэн ханыгын угатталар күнү улар мэйдэллэр Барахайдыр суолбар балбара кыщам Кэлэҕэйди суолбар кэтэриинэ кыщан Аһан иһэр суолбар арпына кыщан Тугун баҕас кэрэтэй сүрэхчэним таптыыра Тугун баҕас кэрэтэй сүрэхчэним таптыыра Күөх унар хотоммут долгуннуур үрэхтэрдээх, Колхозтаах оһууппут дьэбэттэй сэгэттэй, Күннэбин эрэбин, сүрэхтиин үөрэбин, Колхозтаах оһууппут дьэбэттэй сэгэттэй. Талба талба Татьяна тарбыйахтаабыт тарбыйаҕы торҕолорго хонно хоже хеже Талба талба Татьяна ынахтаабыт ынаҕы ыһаһынан үттэрдэ хоже хеже Амтаннаах сыттарда, алгыстарда аласта уйгу-быйаҥ кэлиилэ, Ахтар сайын барахсан алатах киһибит, Иэдэгэйдиир үрэхпит тобурахтыыр уйгулаах, Ийэ дойдум ньуура тупсан тупсан уйгу буолла, Норуот килбэт күүнэ тахсан тахсан дьолу булла, Сахам сирин герой дьонун дьонун аатын албан, Чиэстээх үлэ дьолу айар айар күнтэн күҥҥэ, Күүскэ тохпут төлөн турда турда туругурда, Үөрүү-көтүү өссө үүнэн үүнэн үсэн күллэр, Ийэ дойдум ньуура тупсан тупсан уйгу буолла. Айхал үлэ дьоно Егор Дмитриевич биир сааман саамай таптыыр ырыатын аатыгым диэн буолуй. Ити ити кини наһаа бөҕөрүнэ билэр этэ уонна ырыатын тылын бардын билэр этэ. Ырыата саҕаланыаҕыттан саҕалаан баран олох барытын үс-түөрт көпүлүөттээх була барытын билэр этэ. Мин киниэхэ биир сыл олоро сылдьыбытым, кыһын кыстаабытым. Онно киэһэ оҕонньор оронугар сытта даҕаны араа кыратык тэпкиннэрэн быһыылаах. Оннуттан ырыата дьэ саҕалана киирэн барар. Ыстаабын үрүҥ күн сырдыга диэнтэн саҕалыыр этэ кини. Дьэ уонна военнай, былыргы гражданскай, бу сэрии сыллардааҕы советскай партийнай ырыалары чисто барытын билэр кини. Нууччалыы да ырыаны билэр, сахалыы да ырыаны билэр. Так билигин бэйэтин ахтыытын ахтарыгар көрдөһүөхэйин биһиги биир Егор Дмитриевич саамай элбэхтэ эмиэ оҕо буолан сылдьыбыт, улааппыт, араҥаска төкүнүйбүт, буорун элбэхтик булхаппыт киһи Зиновий Иванович Игнатьевка тылла биэриэхэйин. Олох ыалдьыт быһыытынан туох ох буолуохтаах. Туох дииллэрий? Бобуу, э? Туох диэн, оттон мин били кэпсиэхпин баҕарабын араҥаска биһиги араҥастан манна элбэхпит. Киэһэ Сэттэ чаас биэс мүнүүтэ ааһыыта алта уоппут бүтэр, онтон дьэ биһиги армия ол мунньахтаан ким Зыкова Маруся консуларга киирэр, ол мунньаҕа кэтэһэммит дьэ айанныыбыт. Айаннаан истэхпитинэ араҥаска үөһэ сирдүүрдүө кэлэрбитин кытта атах тыаһа хоочугуруур. Ол хоочугураата ол көлөһүн дьөгүөр үлэтиттэн бүттэ диэн буолар. Көрөтү ааты биһиги армия ол аҕа саҥаар игин диэки барбыт тиийэрбит буолуо диэбитигэр, онуоха да кини хотонугар сылдьаахтыыр эбит. Онтон кини ол атаҕын тыаһын иһиттэхпитинэ биһи үөрэбит, ол аата дьоммут эрдэ бүтэллэр буоллаа дии, дьиэлэригэр тиийэллэр диэн. Ону балтым Оксана ыҥырбытыгар Сүрдээн үөрбүтүм уонна буоллаҕына маннык кэпсээтэхпинэ дьонум бу киһи дьонум аны эрдэн барыахтара диэммин олох манна докумуон бооту тута сылдьабын. Ол докумуонум буоллаҕына араҥаска сылдьаммын эдьиийбэр Сүөкүлэҕэ хорук суруйбуппун. Араҥаска олороммун уонна дьэ эдьиий хоруктарбын олох уура сырыт диэн Ол онно-манна бээһэ ыламмын бу күннэргэ аҕатынаан көрбүтүм. Дьэ убайдарым Сирисев Миитэрэй армияттан хаһан кэлбитэ, кимнээх борооскуларын өлөрбүттэрэ, ким сибинньэтин идэһэ оҥостуммута, Кристоферов Куоста хаһан саһыл өлөрбүтэ барыта тиһиллэ сылдьар эбит. Оннуттан барытыгар тохтообоккобун Дьөгүөргэ сыһыаннаах оҕуһуттан Бу болокунуоттаах эбиппин. 1970 сыллаахха. Онно буоллаҕына бу алта чыыһылаҕа Силэпсиэп алта чыыһылаҕа тохсус ый. 1970 сыллаахха Силэпсиэп Дьөгүөргэ мас хайыттыбыт, саһааннаатыбыт. Федорова Хоборооско мас хайыттыбыт. Чыычаахап Дмитрийгэ от уктубут, акаары арыска саах көттүбүт диэн. Ити оччолорго оттон үлэҕэ арааһынай дьоннор баат быһыылаахтара аанысканы диэн ааттар этилэр. Икки чаастан ыстааппытыгар мас эрбээтибит, хайыттыбыт, ыстаатыбыт, ыстааппытын сууйдубут, былаах оҥордубут, мантаах оҥордубут диэн. Онтон тохсунньу сүүрбэ биэһигэр хотоҥҥо мас эрбээтибит. Уонна оҕолор дояркаларга көмөлөстүлэр диэн. Бу манна ото биһи наар туохтуур этибит. Доярка ыанньыксыттар оҕолоро бары хотоҥҥо сыдьаахтык буоллахпыт диэн. Ол ону таһынан дьэ бу сэмсэ көмөлөһөр эппит ити дьөгүөрбүтүгэр Тимуровскай тугунан хамаанданан. Аны буоллаҕына бу февральга бүгүн Силэпсиэп Дьөгүөргэ мас хайыттыбыт, хотоҥҥо мас элбээтибит диэн. Бүтүннүүтэ сүөрбаатык оҕо диэн муһуччулаах кээспиппин. Уонна истиннэрэ бүгүн муус устар 18 күнүгэр күүстээх ардах түстэ диэн. Ити итини эмиэ өйдүүбүн ол ардах килэччи түһэн-түһэн баран күүстээх ардах түспүтэ уонна мууһуран хаалбыта. Сөп? Онтон туран дьэ бу манна бу араҥастар тустарынан ити кэпсээтим дии. Дьэ Николай Семенович мунньах оҥордо. Онно биһи командирдары таллыбыт. Командирбыт Зыков Толя, командир солбуйааччыта Герашева Миша, Тимуровскай командир Игнатьев Зиновий мен. Художникпут Зыков Миша Тимуран хаалла дии. Э бар да. Уонна өктөбүрүөнньэктэргэ дошкольнайдарга командир Зыкова Маруся, санитардар Бурнашова Полина, Брызгалова Настя. Онтон туран эмиэ булуматтаахпын. Дьэ дьоннорбут, оҕолорбут улаатан бараллар буолла дии. Онно дьэ салайар састаап салайар састаап эмиэ уларыйбыт эбит. Олох ирдэбилинэн бу 72 сыллаахха. Дьэ манна хамандыырда кимнээҕий диэҥҥэ Хамандырбы сааһын Виталий олорор. Хорбутун хордуур этэ. Туох бэлисибиэт бэлисибиэппитэ права биэрэн иһиннээх Хамандыр холбуйааччыта Сутакова Гурунья, Тимуровскай хамандыр миин устубуттара. Сильвестров Коля буолбут. Уонна Зыкова Майс Мутуора эмиэ буолбут. Санитардар Брызгалова Настя, Федоров Федорова Поля, Полинка, Федоров Гоша эбиллибиттэр бу дьоннор. Художник Зыков Миша художникка барбыккын. Уонна редактор Бурнашова Полина. Ити курдук араҥастар биһиги үчүгэй баайтык дьоннорбутугар көмөлөһөн ити дьоннорбут Ол Дьөгүөргэ игин мас хайтаран, хааҕын хотор-хотор күрдьэр этибит буот оҕолор. Бараммыт кини хааҕын күрдьэр этибит, ол дьоммут биһи ити аата үлэҕэ уонна дьоҥҥо аһыныгас буолууну үөрэппиттэр эбит диэммин бу уруктарбын ааҕа-ааҕабын толкуйдуубун. Аны бу эдиибэр хоруйбуккун биир күнчэ араҥас олоҕун истин эрэ. Күндү эдиим дорообо тоҕо суруйбакка сылдьаҕын диэн мөхтөҕүм буолуо. Восток этэрээт концерт көрдөрөбүт. Бу биһиги бүтэли. Мин онно ырыа ыллыыбын уонна бэлэх диэн сыаҥкаҕа оонньуубун. Эдьиэй миэхэ үчүгэй ырыата ыыт эрэ. Табалар диэн ырыа үчүгэй буолуо. Мин баскыһынньа оҕолорбун үлэлэттим. Слепчев Дьөгүөргэ мас хайтан саһааннаатыбыт. Эмиэ үлэбит ити кэллэ. Сурукпун туттун дуо? Эдьиэй мин бэйэбэр икки наскыл гытым. Эдьиэй хомуок тутааҕын саныы сырыт. Хомуоккут тутааҕа уһугата. Посылкаҕын туппуттун дуо саҥа дьылга кэлээри. Хаартыскаҕытын ыытын, маамам үчүгэйдик сылдьар. Эдьиэй доруобуйаҥ хайдаҕый үөрэххэр кытаат, тоҕо суруйбаккын суруй. Клараҕа привет бу Хутакова. Макаардаах үчүгэйдик олороллор. Эдьиэй көрсүөххэ дылы үчүгэйдик сэмэйдик сылдьыан үһү. Маама минньэ диэтэ. Эдьиэй туох учууталым Шариковай биэртэ Людмила Михайловна диэн аннынан аһыллар диэн уруһуйдаабыппын. Сарсын үөрэммэппит диэн Конституция эһи үөрэнэҕит дуо диэбиппин. Сөп, ити олох кылгастык кинигэ аатылаатахха Туох диэн, күндү киһим дорообо посылкаҕын бүгүн туттум улахан баһыыба на уругум аайы Харькова үгүскэ көрдөһөр эбиппин. Били дефицит этэ дии. Бээһэ үөрэнэ сыттахпына квитанцияны Виталий биэттэ. Бүгүн ылыах буоттум онно сырыттым. Почта начальнига биэримээри гынар. Докумуонун диир. Ону ученикпин диибин. Учениккин билэбин тугунан накаастыыгын. Онтон туран эт аадырыһын, ону эттим, онтон дьэ биэрдэ. Эдьиэрбин кырдьык баҕар биэриэ уһуоҕа диэн дьааххана сырыттым. Хата эн ыыппыккын. Туох Биэрэ сиһитэ уонна шариковай ручка ыыппыт. Биэрэ сиһитэ диэннээхпин. Буруня зонаҕа солбуйааччы командир буолла Виталий хамандыыр. Саамай улахан уолаттарбыт уурайдылар. Ити үөрэнэн бардахтара дибэт да. Бүтэн бараллар ол иһин. Так, уонна туох диэппиний? Митя Климентов от нормалыыр. Ити Гурунялаах убайдараһа уонна саах таһаарар. Аҕата билигин хайыыры чуолкайын билбэтим ити Макаара эппиппин. Мин ийэбэр хас сарсыарда аайы көмөлөһөбүн, хайдах суруйбаккын хайаан да суруй. Миэхэ маамам бүрүүкэ атыыласпыт, маамам маҥан ырбаахыбын кэтэрбэт, понедельникка эрэ кэтэрдэр, харыстыыр үһү. Кырдьык алдьаннаҕына бүтэр ээ. Туох диэбиппин уонна чэ итинник өлбөх баайдык хоруйталаабыппын уонна өссө олох кылгатаммын манна бары да истиэххит былыр тугу дьахтар күнүн хайдах ылалларын сүөкүлэ уһуйбут суруга Аманна ити ааҕан көрдөхпүнэ арааһа кинигэ уруйуһугун диэн толкуйдаатым. Арамастан икки уруйааччылаахпыт Петр Табагинский уонна бу убайым Баһылай Давыдович Кинилэ кэллитэ түсүһэ кээһиэм этэ. Аха, манна ити оҕо хоруйбута оҕо хаһан баара кырдьыгы баары хоруйар буоллабыт да. Дьэ бу Сүөкүлэ буоллаҕына Лампаҕа 13 сааһыгар ат туохтаабыта, асчыттаабыта. Онно ийэбит буоллаҕына Аммаҕа санаторийга барбытаҕа хоругун истиннэрэ. Күндү маамам Прасковья ыраах сиртэн ахтылханнаах уоттаах төлөннөөх итии эҕэрдэтэ тут. Суруйуохха соччо солун суох олоробут кэммитинэн. Маама төһө бэркэ айаннаан тиийдигит, дом отдыха условията хайдаҕый? Маама дьэ мин биир үтүөкэн диэн солуннаахпын. Дояркалар күннэрэ манна буолбата. Ити лампаны этэр. Елочка эҥин баар диэннэр кыыбаайыга оҥордулар. Үчүгэйдик ааста, киһи-сүөһү элбэх баҕайы этэ. Мама эйиэхэ аныгынан 1500 эбии төлөбүр кээттэ. Уонна үүтү аһары ыабытын иһин биир покрываланан премия биэрдилэр. Покрывалы туох дефицит буолла диэн. Ас-үөл бөҕө оҕолору эмиэ аһаттылар, даже арыгыларыттан матарбатылар. Хас биирдии киһиэхэ бытыылка маары. Арыгы миэхэ биэрдилэр. Этинэн уонна макаронунан соккуой оҥорбут этилэр, бирээнньик, саахар, оҕурсуу, помидор, арыы, килиэп туох да баһаан. Апталаакка кэлбит да туга да суох, даже саахара суох. Ол арыгыны тиэйэн аҕалбыт, итини мин эмиэ дьүүбү. Аха, ол иһин билигин саахар ылбатыбыт. Икки пачка бирээнньиги уонна түөрт булканы кытта биир чэйи ыллыбыт. Барыта икки сокуобайтан тахсаны ороскуоттааттыбыт. Апталаакка туох да тахсыбата. Завод алдьанан завод алдьанан хаалан бүгүн уонна бэҕэһээ үүппүтүн эрийбиппит. Ити асчытын диэбитим дии. Бэҕэһээ киэһэ табыллыбакка бүгүн сарсыарда сорох үүтүн эрийдибит. Собуоттаах Ньукулай кэлэн киинин аллараа түһэрэн биэртэ. Били кини эпэрэтин оҥорор этэ дии. Бу сарсыарда араарбыта буолан дьаабылаата. Бүгүн күнүскү ынахпытын ыабатахпыт мунньах 11 чаастан саҕаламмыта. Чэ мин манан кылгас ис хоһоонноох суругум бүтэр, Настяттан привет үһү, бары үчүгэйэ баҕара хааллым, Фекла, туох август сэттэ чыһылата 63 сыллаах хорук. Дьэ ити хоруктарбытынан аан көрдөхпүтүнэ дьоммут хайдах олорбуттарын, үлэлээбиттэрин, туох да өрөбүлэ гына суох наһаа ыарахан условиялаах наар үлэлээбиттэринэн буолла дии. Наһаа өйдүүбүн биирдэ манна оскуолаттан тиийбиппэр ийэм иикпитин, ынахпыт иигин аны биэдэрэнэн таспаппыт наһаа үчүгэй оҥорон биэрдилэр диэн. Ону буоллаҕына мин дьэ көрө охсооробун Таҥаспытын уларытан бүтүбүтэ дуу буолан үһү. Хотоҥҥо тиийбитим, буочука маарыгар иһэрдэн бар турба иһэрдибиттэр түннүгүнэ, ону маннык баһан ылалаҕын ол онно туран эрэҥҥэ кутаҕын. Ииги ынах ииги. Дьэ онно үөрбүт аҕай этэ дьэ бу олох абыранныбыт дьоннорбут абыраатылар диэн. Кыра оннук үлэлээбиттэрэ. Онтон бу Дьөгүөргэ ити эппитим курдук оҕолор, араҥас оҕолоро бары тула сүүрэ сылдьан көмөлөһөр этибит. Кини сэриигэ сылдьыбытын билэрбит, кини оҕотоҕун, ыалларга дьукаах олорон Макар Хутаака Макардаахха дьукаах олорор этэ. Онтон кэнники Бүтэйдээххэ үөрэнэ барабын, ол кэнники уоппар буолан баран кэлбиппэр араҥаһыгар олорор. Онно уоппарды сырыттахпына дии уолум кэллэ диэн маҕаһыынтан ол-бу таһээкэйин барытын биинэн ыллаттарар этэ. Ону эмиэ чэйдиибит, уруккуну иһин барытын кэпсэтэр этибит. Кини буоллаҕына били ийэбит ийэм 19 сыллаах, кини 21 сыллаах дии. Бүтэйдээххэ бииргэ үөрэммиттэр. Ийэм буоллаҕа Баатараа үөскээбит, ону ол улааппытын кэннэ киллэрэннэр ити биһиэннэрэ туохха олорбуттар. Ахаар арылаар, кини уоллаана итинник чугас эр. Онон оскуолаар быстаһан илдьэр этибит, күүспүнэн таах кыайар этим диэн, оттон ийэбинээн наар кэпсэтин аахсаллар этэ. Онну онон бу наһаа үчүгэй тэрээһин, хайаан даҕаны үлэһит киһи ахтыллыахтаах уонна этэргэ дылы ити кинигэ иһин тахсар иһин буоллаҕына мин бу ахтыылары кини туһунан өйдөбүнньүгү олоччу суруйан биэриэхпин сөп, суруйан биэриэм этэ уонна эппитим курдук барыта чахчы үлэһит, оттон үлэ бөҕөтүн үлэлээбит киһи буоллаҕа дии. Ити эппитим курдук биһиги тиийэрбитигэр тымныы дьыбардаах киэһэ атаҕын тыаһа хоочугураан дьиэтигэр кэлэр. Ити аҕыс аҥаар индиики буолла. Ол курдук оттон үлэтинэн өрө олорбут киһи буолла дии. Онон махтал буоллун дьоннорбор, махтал буоллун Оксана, ини бу аймахтар үрдээх үчүгэй тэрээһини тэрийэҥҥит. Уонна оттон кэнэҕэс даҕаны маннык ыччаттарбытын кылаас чааһа ыытыллан ити оскуоланан барда да. Оскуоланаан эмиэ оҕолор билиэхтэри истиэхтэри буоллаа дии. Өссө биллэн-көстөн истин диэммин баҕарабын. Үлэлээбит үлэтэ тахсан дьоҥҥо-сэргэҕэ кэпсэнэ турдун үйэ тухары диэн ахтыыбын. Кэм махтал. Наһаа үчүгэйдик аҕалын диэн. Олох суруйааччы буолуох киһи хаалар дьаал. Суруйуоххун да. Биир эрэ кинигэ буолбат буолуох оһох быһылаах араата. 9 доллар диэн. Чахчы билигин урукку араас ыччаттарын хамандыыра хамандыыры тыл биэрэбит. Ким диэтэтэй хамандыырбыт? Виталий Иванович да. Те кылгастык бу саллааттан диэн туһунан ахтан араат туу-туу гыммыккытын Егор Дмитриевич туһунан эбиэт. Бу орну тоҕо бу түмсүүлээх Егор Дмитриевич көрсүбүтү үчүгэй дьылын ааҕым. Онно бары Егор тула кэпсиир буоллахпына, Егорга мин бастакы улахан оҕо буолар этим. Оскуола үөрэнээччитэн кыра кылаастарга Тёмурскай этэрээт командирын буолан Егорга уһан айтан, уһун кыстаан, саас уһунун хаарын күрдьэн биэрэр этим. Ити Иван Сиппи курдук. Уонна биһи битиэҕэ элбэх арааны. Онто кэлин үлэһит буолту кэннэ Егор миэхэ этэҕэйэн сүүйүтүн, симньэтин, идэһитин өлөттөрөн бу этэ. Дьөгөр мин биир муода быырым үлэлиир кэмигэр маҕан халааттаах, уһун, маҕан балааттаах буолар этэ. Ол былаатын кэтэҕэ маҕан уһун халааттаах. Үлэлээн бүтэн баран хаан көлөһүнүн соттор этэ, маннык идэлээх этэ. Ол оттон баран илиитин суунар, ол суунан баран кырвайкалаах буолар, кырвайкатын баттаан тараанан аны өрөн идэлээх этэ. Мин өйдүүрбүнэн. Дьэ оннук, ону үрдээх үлэһит гынна наар сүбэлиир этэ. Эһи киһи үлэһит киһи өлөн охтон биэрбэт диэн наар оннук девизтээх этэ. Уонна кырдьык ыллырын истэр этим, биирдэ биир сыл это биирдэ үчүгэй аһаа кэми түбэһэммин хайаҕатым. Ырыа оҕотулааҕа диди Павел Павел Ефремович курдук бастыыр ким диэбиккини. Ону мин өссө билбэт этим Ону билэн билбитим дьэ. Онтон оонньорум дьэ ийэм қойан үөрэн-көтөн өссө үҥкүүлүүбүн дии. Байанай ырыалары ыллыр Наһаа үчүгэй үчүгэй ырыа. Дьоннук уонна бу Егор Дмитриевич анаан буолтун бэйэм сүрэхпин хааска да оһохтулар. Бу кыра музейга дьуурах тааһын диэн бис оҥ. Ону туттарабын музей үлэһитигэр Виталий Ивановичка Эти хамандыыр хамандыыры дьэр барытын эрдэттэн оҥосто айдьар буоллаа дии. Тачча билии кыртыгынан түөхэйин, уну музыкальный ардын истиэхэйин, алгыс музыкальный ансамбль толордур бэйэлэрин музыкальный ардыларын тиэрдиэхтэрэ. Билигин Егор Дмитриевич Плюхтовка анаммыт бу коллективна чааһын түмүктүөҕэйин диэн этии киирэр. Оксана Ильинична баҕаста бу тэрээһини тэрийбит киһиэхэ кылгастык тылга биэриэхин. Күндү сүгүрүйэр Табаҕым нэһилиэгин дьонноро! Бүгүн кырдьык даҕаны үрдүк тэрээһиннээх биһиги баар-суох киэн туттар убайбыт Егор Дмитриевич Слепцов көлөһүн дьөлүгэр сүүс сылын бэлиэтии олорбут сүрдээх улахан долгутуулаах диэн сыаналыахпын баҕарабын. Туонна мин эйиэхэ бу стендини көрөххүт көрөргүтүн ыҥырабын. Үлэнэн чиэстэммит олох. Бу манна Егор Дмитриевич бэйэтин олоҕо, орденнара, наҕараадалара, махтал суруктара туоһулууллар. Ону кытта эһи бары билэҕит киһи охтон биэрбэт, үлэһит киһи хайан да чиэстэниэхтээх. Кини бииргэ төрөөбүт кини ийэтэ Александра Ивановна Назарова, кини кытта бииргэ төрөөбүт улахан убайдара Федор баар этэ. Ол Федор уола Дмитрий Федорович Назаров иһи билэҕит Өлөшөйтөн төрдүлээх. Кини былырыын сүүс сааһын туолбута Өлөшөй вспомогательнай школатын тэрийбит киһи биһин сыл анараа өттүгэр. Онон Өлөшөйдөр бары онон үлэлээх хамнастаах олороллор. Уонна кини ол оскуолаҕа дириэктэрдээбитэ. Кини кыыһа бу Галина Шишигина олорор. Назарова. Истэн кибитин. Онтон иккис Ол Дьөгүөр ийэтин кытта иккис бииргэ төрөөбүт дьалгыһыап буолар Семен Иванович Назаров эмиэ Өлөчөйгө биригэдьииринэн үлэлээбитэ, дьоннорун сут, кураан дьылга биир да киһини энчирэппэккэ, сүөһүтүн кытта бу дьонун-сэргэтин өрө тутан тыыннаах ордорбут киһи буолар. Онтон Көлөһүн Дьөгүөр бииргэ төрөөбүттэрэ кини эһэтэ Саамай улахан эдьиийдэрэ Огдоочуйа. Кини Слепцова Евдокия диэн буолар. Кини хос сиэнэ Николай Николаевич Аргунов буолар. Иһи бары билэҕит дии. Онтон Дьөгүөр бииргэ төрөөбүт, эһэтин бииргэ төрөөбүт убайын оҕото Сөдүөрэ буолар. Аҕата кини Сөдүөрэ. Аҕата бу сиэнэ Маруся олорор кэргэнинээн Андрейдыын олороллор. Онтон Дьөгүөр эһэтэ кэлэр, ол кэнниттэн буолан төрдүс оҕонон мин хос эһэм буолар. Онон кини биир түөрт бииргэ төрөөбүттэртэн бу холобур силис тардан сылдьабыт. Онтон Дьөгүөрү кытта бииргэ төрөөбүт бу Александра Никентьевна уонна Дмитрий оҕолоро, улахан оҕолоро Матрена диэн этэ. Матрена кыыһа Левина Левина, Левина Тамара Степановна буолар, Стручкова. Кини Бүтэйдээххэ олорбута. Бары билэргит буола Бүтэйдээхтэр Горнай Степаннын киһини. Ол кини оҕолоро билигин элбэхтэр. Онтон иккис оҕотунан иккис бииргэ төрөөбүтүнэн Дьөгүөр бэйэтэ буолар. Онтон онтон улахан убайдара Аким Дмитриевич Слепцов буолар. Сэриигэ баран төрдүн биир сыллаахха саамай сэрии саҕана тиийэн оттон онно суох буолбута сэриигэ. Кини хата биһи дьолбутугар сэриигэ баран кэргэннэммитэ Өлөөнө Старистана кэргэнэ. Онно биир кыыс хаалбыта Лидия Макарова диэн кини оҕолоро үс оҕолоох Светлана диэн бэйэтэ музыкант, билигин Москва командировка сылдьар. Кини үөрэппит оҕото бу Москваҕа баран консерваторияҕа үөрэнэ сылдьар. Бу Саха сириттэн бастакы кыттааһын буолар консерваторияҕа үөрэнээһин. Уонна билигин кини билигин биир оҕотун эмиэ илдьэ барда ол конкурска. Онтон Павел диэн кэлэр. Ол Павел Макаров буоллаҕына подполковник Чурапчыга МЧС, билигин ветеран буолан олорор. Онтон Аким Ровно эһэтин аатынан Аким Макаров диэн уол Росреестргэ үлэлиир, кэргэнэ судебнай суутка үлэлиир. Кинилэр сиэннэрэ бу бүгүн биһиэхэ кыттыыны олорор. Кинилэр оҕолоро буолла. Онон Аким Дмитриевич хос сиэнэ бу кыттыыны ыла олорор. Онтон ити кэпсэтэхпинэ онно бу бу хаартыска барыта киирдэ. Уонна мин ийэм эмиэ хаартыска түһэрин наһаа сөбүлүүр этэ, наһаа элбэх архивный материаллардаах. Ол курдук киниэхэ буруйбут бу Куола буруга баар биһиэхэ Марков Куола. Ньууччалары суруйар оҕо баһыттыс класс үөрэнээччитэ. Түөккэ биэскэ үөрэммит оскуолаҕа. Ол куда Сара Никитична сурук суруйбута баар. Уонна мин таайбар тиипкэ Лебедев Дьөгүөр сурук суруйбута баар бу 54 сыллаахха суруйбут. Уонна бу таайым тиийдээни кытта эдьиийбит Октябрина Дмитриевна суруга бааллар. Онтон мин эһиэхэ Дьөгүөр суругун ааҕан иһитинэриэхпин баҕарабын. Бу ийэбэр суруйбут, бу харандааһынан. Дора, дорообо. Суруйар сонун суох, олоруу үчүгэй. Уолбут Түмэппий мөһө 35 солкуой премия ылан куораттаан эрэр. Бу эйиэхэ мэһэмээннэ арыы ыытабыт. Биэс кус. Көлөтө суох сатыы барар. Эбэн сылдьар үчүгэй, дьэдьэн сотору үүнүүһүк, буоһууһук, сибинньэм турар үчүгэй, 30 ньирэйи көрөбүн. Николай Иванович күтүөппүтүттэн, Ивановтан ыйытыан этэ уонна суруйаар эрэ. Мин кыһын түөртэн бороону барытын 100% көрөн туттардым. Онно эбии төлөбүр көрүллэр дуу, суох дуу диэн суругун бу ийэбэр ийэбэр иппит суругун ийэм көрдөрөбүн. Ол курдук бу биһиэхэ бу эмиэ олох оригинал хаартыска баар Александра Ивановна бу Көлөһүн Дьөгүөр ийэтэ уонна Дьөгүөр турар Кыбаайы сайылык титииктэрин уҥа өртүгэр түспүттэр эбит. Бу ньирэйдэрин уонна ынахтарын кытта. Хайдах курдук үчүгэй бу төлөһүтэн тураларын киһи бары эт хараххытынан бу көрөҕүт. Ол курдук ийэм бу эмиэ хаартыскаҕа түһэрэн бу 65 сыллаахха түһэрбит хаартыска биһиэхэ наһаа элбэхтэр архивный материаллар. Бу Кыыбаайыга биһи олоробут. Кыыбаайынан араҥанан биһи олорбуппут оҕо сааспыт ааспыта. Ол курдук манна олорон мин маамам балта Мария, уола Аким, Василий, бу мин Акимы көтөхтөрөн олоробун. Манна мин үс саастаахпын. Уонна манна олороллор биһиги аймахтарбыт Киэсэ, Иннокентий Николаевич Брызгалов уонна бу балта Настя. Онон оттон бу Егор Дмитриевичка аналлаах мероприятие биһиэхэ оскуолаҕа бу иннинэ буолбута. Кылаас чаһыппыттара бэһис, алтыс, сэттис кылаастарга. Онтон бүгүн кэлэммит оскуолаҕа Леонид Попов биһиги сыдьааннара бу кэлэн олороллор Леонид Попов хаан уруу уола кэлэн олорор уонна Леонид Попов биһиги төрөөбүт убайын Ыдьаа кыыһа Изабелла Ильинична кэлэн олороллор. Кинилэр аҕаларын туһунан уонна бу эһэлэрэ Мария Ивановна Слепцова мантан төрдүлээх Бэт Мария удьуордара кэлэн кылаас чааһын ыыттылар. Аҕаларын тустарынан уонна ол кэнниттэн биһиэхэҕэ эстафета буола Ханьыһарга бэһис, алтыс, сэттис Ахсыс кылаастарга ону ыытта биһиги убайбыт Иван Ефимович Слепцов. Кини иһи билэргэ курдук доктор физико-технических наук уонна космофизик буолар. Уонна УМГУ хас даҕаны төгүллээх чемпиона Ханьыһарга. Бүгүн оҕолорго мастер-класс көрдөрдө уонна биһиги Ханьыһарга бары спонсордаатыбыт. Иван Ефимович бэйэтин кубок спонсорын эмиэ бу миэстэлээх оҕолорго биэрдэ. Онтон мин бу түгэнинэн туһанан эһиэхэҕэ аймахтарбар, бар дьоммор, кыттыыны ылар дьоҥҥо бараргытыгар махтанабын, сүгүрүйэбин. Бу биһиги аймахтар тэрээһиммитигэр саамай күүс-көмө буолбут оскуола коллективын, музей үлэһитин Алексей Кимовиһы, библиотекары, администрация баар буолан бу тэрээһин буола турар. Онон типа ааттамматах дьоннор бырастыы гынаарынса уонна Анна Васильевнаҕа бу олорооччуга тыыс туратыгар олох барыгытар махтанабын, улахан махталбын тиэрдэбин. Уонна балтым Вера Ивановна Слепцова кини наһаа үчүгэй суруйар дьоҕурдаах, түөртэнтэн страница бу икарыгы курдук биһиэхэ ахтыы ыыппыттара. Дьөгүөр туһунан ол ахтыыны барытын биһиги администрацияҕа биэриэхпит уонна ахтыыларгытын ыыта турун диэн эһиэхэҕэ көрдөһүөхпүн баҕарабын. Онон эһиэхэ барыгытыгар улахан-улахан сүгүрүйүүбүн биллэрэбин. Махтал буолар Оксана Ильична. Дальше күндү доктор, баҕастан ыстыгынын билигин даҕаны тыл этиэн баҕалаах элбэх буолуо дии. Оннотон балаҕаҥҥа остуолга туох олороммун кэпсэтиэхпин билигин биһиги биир аамай ытыктыыр маастар киһибитигэр Анна Васильевна тылына биэриэхэйин. Уһун кэмҥэ кини Табаҕа бу Тараҕай нэһилиэгин дьаһалтатыгар испэсиилинэн билигин даҕаны үлэлии сылдьар. Хас сыллаҕаны солбуйар олорбутум буолуой, Анна Васильевна, ону эмиэ кырдьык ахтан аһарар эрэ. Араан уонча буолла буолуо дии. Так, үтүө күнүнэн ытыктабыллаах ыалдьыттарбыт, күндү бу нэһилиэк олохтоохторо, мин наһаа элбэхтик этиэм суоҕа, манна саамай историческай докумуону көрдөрөр миэхэ. Кимиэхэ да оп буолуо. Так, ол кинигэ киирэн наада диибин. Ол иһин ити тылланан тураммын тыл этэбин. Так, Егор Дмитриевич оттон биһи нэһилиэккэ, улууска, республикаҕа даҕаны хаамай биллэр киһи. Тоҕо диэтэргин, саамай үлэһит киһиэхэ, саамай үлэтигэр үрдүк таһаарыылаах киһиэхэ бу Ленин ордены биэрэллэр этэ. Хаамай улахан наҕараада буолар этэ. Онтон сот үлэ геройа диэн. Так, оттон биһи нэһилиэккэ бу киниэхэ эрэ баар Ленин ордена. Онтон үлэлээн ааспыта Михаил Павлович Захаров диэн сопхуос дириэктэрэ. Так, Егор Дмитриевичка оттон мин эмиэ араҥас олохтооҕо да буолбатарбын, кыра эрдэхпиттэн дьонум эмиэ эдьиийим доярка этэ. Онон араҥаска олорбуппут, үлэлээбиппит. Кэнники бэйэм үлэлээбитим школа производства уонна бус диэн теманан девиһинэн тон оҕону аттын таһаараллар этэ. Онно араҥаска үлэлээн, бастаан доярканан тахсыбытым, онтон доруобуйам мөлтөөн, ыалдьаммын, аҕыйах хонук үлэлээн баран эн ыарахан үлэлээбэккин диэн быраастар асчытынан тахсан үлэлээбитим. Онно асчытынан үлэлээбитим, оттон Егор Дмитриевичтин эмиэ алтыспытым, этэтиллибитин курдук, үрдээх элбэх киһи сылдьар этэ, тойоттор-хотуттар бары киниэхэ аан бастаан кэлэллэр, Фермаҕа туох буолбутун Мартын Егор Дмитриевич информация биэрэр. Бу киһи оннук үлэлээтэ, бу киһи маннык гынна, бу киһи үлэтигэр тахсыбата диэн. Онон элбэх информацияны истэритэ үрдээх, кэргэнэ да суох буолар, оҕолорго үрдээх үчүгэй киһи этэ, умнаҕас киһи этэ, борустуой уонна үрдээх эйэҕэс. Киһиэхэ барытыгар биир сыһыннаах. Онон мин бу Егор Дмитриевич туһунан бу ахтыы Марков Гаврил Федорович урут билэҕит бэйэбит ытыктыыр убаастыыр эмиэ сэриибит ветерана. Уоттаах сэрии сэрии ветераннарыгар Гаврил Федорович ахтыы оҥорор этэ. Онон мин бастаан сэбиэккэ үлэлии кэлэн бараммын Гаврил Федорович миэхэ урукку машинка буолла, билигин компьютер курдук буолбатах, илиинэн бэчээттиибин. Ол бэчээттээбиппин бу Слепцов Егор Дмитриевич туһунан ахтыы уһуруллубутун бэчээттээбит эбиппин бу массыыҥкаҕа. Сэрии бэтэрээннэригэр кини сүрдээх элбэх докумуону оҥорбута Гаврил Федорович. Оннуттан бу Егор Дмитриевич бэйэтэ маннык диэн ахтыбыт. Мин 20 сыллаахха Тараан нэһилиэгэр төрөөбүтүм, армияҕа ыҥырыллан ыҥырыллан иһин холкуоска дуойарынан үлэлээбитим, 4 сыллаахха бэс ыйын саҥатыгар армия ыҥырыллан ийэ дойдубун көмүскүү барбытым. Бастаан Бурят Монголияҕа баар Устье Кяхтаҕа диэн сиргэ 20 кон депоҕа байыаһынан 4 сыллаах ахсынньы 28 күнүгэр дылы сулууспалаан баран илин Даҕан Арҕаа Орловскай уобалас Юдинова диэн станциятыгар баар байыаннай чаастарга переформировкаҕа сылдьан баран, 404 сыллаах олунньу ый саҥатын Новгород таһыттан 311 сороковой пост састаабыгар киирсэн уоттаах сэриигэ олунньу ый 11 күнэ манныгы сүрэхтэниим этэ. Кулун тутар икки күнүн түүн атахпар таһыллан уһун түүнү быһа сыыллан саан чааспын булбутум. Онтон кэлин полевой госпиталлары кэрийэн кэлин кулун тутар 18 күнүгэр Ленинград 111 Эва госпитальга 2011 нүмердээх нүмеринэн атаҕым ген гангрен буолтун иһин быспыттар. быспыттара. Онтон кулун тутар 27 күнүгэр тыылга көһөрбүттэрэ, онно уһуннук эмтэнэн инвалид буолан төрөөбүт дойдубар эргиллэн кэлбитим. Ол кэлиэхпиттэн холкуоспар уонна холкуоспар эйэлээх олох тутуутугар производственнай производственнай мер олоххо киллэриигэ бастаан ньирэйи ийэтиттэн араарыыга, иитиигэ, онтон кэлин мөлтөх туруктаах Оруһу бырааннару сыл таһаарыыга күн бүгүнүгэ дылы үлэлиибин. Үлэбэр ситиһим иһин Ленин орденын, сэриигэ сылдьыбыппар Слава үһүс степеннээх орденнарынан За победу над Германией, За доблесть, За доблестный труд диэн медаллардаахпын. Билигин Байкала баанын аатын сүгэр сопхуоска аҥас пиэрмэтигэр олоробун. Март 27 85 сыллаахха уһуйбут, ахтыы биэрбит. Онтон буоллаҕына бу докумуоннары мин Майаттан булбутум. Майа урут музей, музейга, музейгар сылдьаллар этэ. Ону буоллаҕына мин көрөн бараммын, бу биһи киһибит диэн мин ылбытым, ону биэрбиттэрэ. Туох диэн. Егор Дмитриевич сурук ыыппыт, сэриигэ сылдьар. Ытыктабыллаах төрөппүттэрим Слепцов Дмитрий Яковлевич Степылов, дорообо! Мин айаннаан Архангельга баран иһэбин. Москва куоракка тиийдибит. Онтон аараттан ыла Слепцов Иван станция Кристопиерев ын диэн буолан эмиэ бииргэ баран иһэллэр. Мин дьэ аны эһи суруккутун истэр суох, аны суруйар да быһа биллибэт. Сэрии итиитин-тымныытын көрөр чугаһаата. Дойдуну түһээн өрүү көрөбүн. Онон эрэ киһи санаата чэпчиир. Ийэ олус ахта ийэм олус ахта сылдьыма, дьол талаан билиэҕэ. Олох ахтымаҥ, киһи анаата олус хокку, дьэ үчүгэйдик олорун. Сайын кэлбит кэмҥэ төннөн барыам, барыам махтарбар бирибиэттэ тиэрдин. Чугас уруулардаах, аймахтардаах этим, да олох суруйа хорунумаҥ. Аны кэлэн суруйуохтара дуо? Муоча үчүгэйдик олор, ынахпытын эһимэн, суруйар бүттэ, дьэ бакаа, быраһаайдарын, суруйдум Слепцов Егор Дмитриевич. Тохсунньу бастакы күнүгэр 44 сыллаахха диэн бу суруга. Аны бу суругун таһа кэмбиэрэ. Итиннэ тиһэ сылдьаллар эбит бу туох Егор Ленскэй знамя диэн оройуоҥҥа хаһыатыгар тахсыбыт хас сыллааҕы бу кэнники оҕустарбар Ленскэй знамялар. Ахсынньы 18 күнэ 18 сыллаахха диэн баар. Кини туһунан уонна 95 сыллаахха тохсунньу 19 күнүгэр эмиэ аҕам кэриэтэ саныыр ытык киһим диэн бу Мария Аргунова биэрбит уонна бу үлэ баар бастыҥ эмчит диэн бу бэйэтин эмиэ Иннокентий Хостун суруйбут. Сэриигэ үлэҕэ көрөһүн Топпута диэн 2000 бу кэнники пятого мая буллубут Лаврентий Николаевич Романов бу кэнники суруйбут ахтыыта, эн ахтыы. Онон бу бу ахтыылар уонна бу сурук кинигэ киириэхтэрэ диэн ити бар дьоммор иһитиннэрэбин уонна маны Оксана Ильиничнаҕа электроннай почтанан ыытыахпыт уонна музейга Манна Алексей Кимович музейыгар хаалыаҕа. Онон наһаа үчүгэй истиҥ ахтыы буолла дии саныыбын. Онон бу докумуоннары туттарыаҕым. Баһыыларын. Тимохтор буолбун Анна Васильевна ытык даҕаны сүрдээх наадалаах докумуоннар. Билигин хас киһиэхэ тыл биэрдээх аайы бары докумуон таһааран киирэн бары иһикки быһыылаах. Онон чан күндү доҕоттор манан түмүктүөххэйин. Уонна бу Егор Дмитриевич канаабы мин Прокопий Павлович сыллаабытын иһин мин да туохпунай итэҕэспиний диэммин биир ырыаны ыллыхайын диэн көҥүллүүр диир биһиги эмиэ биир дойдулаахпыт Семен Дмитриевич Романов сүрдээх талааннаах сүрдээх кылгас ол кылгас үйэлээх киһи айхал үлэ дьонугар диэн ырыаны суруйан хаалларбыта. Ону таарыччы убайбытын Семен Дмитриеви кэриэстээн санаан ахтан тураммыт бу ырыаны Роман иһитиннэрэбитин көҥүлэ. Миэхэ көмөлөһөллөр мин табаарыстарым элбэхтэр мунна. Төлөн ансаамбыл ырыаттар бары бааллар. Дьэ бардыбыт. Сахам сири сайнай сири чергиер Холуларга, фермаларга төхтөх үлэн эргийэр. Айхал үлэ дьонугар, уруй Үлэһит киһи, сэмэй киһи, олоххо дьулуурдаах киһи аһан даҕаны үтүө аата умнуллубатын диэн туран, барыгытыгар барыта махтал буолуохтун, бары даҕаны доруобай буолун, күлэ-үөрэ эрдин, уһун олохтоох үтүө күлэ-үөрэ эрдин, күндү аҕа саастаах дьоннорбут барҕа махтал эйиэхэ буолуохтун. Өссө даҕаны биһиги Тараҕа нэһилиэгин хаан даҕаны умнуман, Егор Дмитриевиһи күндү аатын хаан даҕаны умнуман, кинини сурукка бичиккэ киллэриэхэйин, кинини ыччаттарбытыгар, бэйэбит кэскиллэрбитигэр билиһиннэриэхэйин, биһиги ыччаттарбыт үлэлээх-хамнастаах, биһиги талаабыт, биһиги тараҕайбыт үүнэ-сайда турдун диэн бүгүн түмүктүүрбүт көҥүллээ. Махтал буолун барыгытыгар. Улуу дьоммут үтүө ааттара, кинилэр умнуллубат суоллара хаһан да умнуллубатын, үйэлэргэ умнуллуо суоҕа. Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат. Күндү ытык-мааны ыалдьыттарбыт, манан Егор Дмитриевич Слепцов көлөһүн Дьөгүөр 100 сылыгар аналлаах үлэнэн чиэстэммит олох диэн үөрүүлээх тэрээһиммит түмүктэнэр. Оччотооҕу үлэ-хамнас туһунан элбэҕи биллибит, астынныбыт. Көхтөөх кыттыыны ылбыт ыҥырыылаах ыалдьыттарбытыгар ис сүрэхтэн махтанабыт уонна барыгытын уопсай хаартыскаҕа түһүөхпүт иннинэ билигин Семен Марковы истиэххэйин эдэр ыччаппытын эһигитини эҕэрдэлиир бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн. Биир Киһиэхэ төрөбүт буора дойдута төрөппүт ийэтин кэриэтэ Сүрэҕин ытатан ыллатан норуот кирдьигэр үөрэтэр Ити төрөбүт ийэ дойдубар дьоһуннан ыллыырым сүрэхтэр айы дьол уот кустугун саҕыахтын. Киһиэхэ төрөбүт сирэ дойдута таптыыр дьахтарын кэриэтэ Кини дьоло хомолтото ходот уйаҕас сүрэхтиир Ити төрөбүт ийэ дойдубар дьоһуннан ыллыырым Сүрэхтэр айы дьол уот кустугун саҕыахтын. Киһиэхэ төрөбүт буора дойдута таптыыр оҕотун тэҥнэҕэ Кини кэскилин туга тыынын да толук.